From the Conference Center in Salt Lake City, Utah, this is the Saturday morning session of the 191st Semi-Annual General Conference of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. I te feiā moʻa i te mau mahana hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata haʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere nō te ʻĒkālesia. Te pehe nō te tuhaʻa pureraʻa, nā te pupu hīmene a te Fare Menemene e haʻapaʻo mai. E faʻaterehia teie haʻapurororaʻa i tāvini i te huiraʻatira e Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te haʻamanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa ma te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te peresideni Henry B. Eyring, tauturu piti i roto i te Peresideni Mātāmua o te ʻĒkālesia, e arataʻi i te tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters, we welcome you most warmly Maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi mahana māʻa, nō te 191raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa, a te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Tē aroha maitaʻi atu nei mātou i te mau mero e te mau hoa nā te ao nei, tei ʻāmui mai i te ʻāmuiraʻa i te vāhi tei reira rātou. Nā te peresideni Russell M. Nelson e peresideni i te ʻāmuiraʻa. E ʻua ani mai iāʻu ʻia arataʻi i te tuhaʻa pureraʻa. Tē ʻoaʻoa nei mātou i te tae-faʻahou-raʻa mai i roto i te pū ʻāmuiraʻa nei. Noa atu ē, e mea iti roa nō te mau tītauraʻa e tāmau noa nei o te Tōvī-19. Tē haʻamāuruuru nei mātou i te mau hui mana faʻatere rahi, e te mau tiʻa faʻatere rahi o te tae mai i te roaraʻa o te ʻāmuiraʻa, e te faito iti o te taʻata e pārahi nei i mua. Tē haʻamāuruuru maitaʻi nei mātou nō te tāviniraʻa a Elder Dean M. Davis, tō mātou hoa, e hoa ʻohipa, tei faʻaruʻe mai i te 31 nō ʻAtopa 2021. ʻUa riro Elder Davis ei taʻata faʻahiahia tei tāvini e iva matahiti i roto i te ʻepisekōporaʻa faʻatere rahi, e ʻaita i maoro aʻenei ei hui mana faʻatere 70. Tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou here e te tāmahanahana i te tuahine Darla Davis, e i tā rāua mau tamariʻi e mau moʻotua. Te hīmene nō teie tuhaʻa pureraʻa nā te pupu hīmene a te Fare Menemene nō Temple Square e haʻapaʻo mai, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mack Wilberg e a Ryan Murphy, e ʻo Andrew Unsworth e ʻo Richard Elliott i te hāmonia. ʻIa ʻite mai ʻoutou ʻua faʻaitihia mai te rahiraʻa taʻata o te pupu hīmene, nō te faʻaturaraʻa i te mau arataʻiraʻa nō te faʻaātearaʻa. ʻUa rave-atoʻa-hia te mau rāveʻa pārururaʻa pāpū i te mau haʻapiʻiraʻa hīmene. ʻUa pātia-hope-hia te mau taʻata atoʻa tei ʻāmui mai nō te ʻaro i te Tōvī-19, e ʻua hiʻopoʻahia rātou nō te haʻapāpū ʻaita rātou i roʻohia i te tirotiro. ʻUa ʻiriti mai te pupu hīmene i te pureraʻa i te hīmene From All That Dwell Below the Skies, e hīmene mai rātou i teie nei, Haere mai, e hīmene. E hōroʻahia mai te pure Elder Jeremy E. Jaggi nō te 70. E i muri iho, e hīmene mai te pupu hīmene, E Ietu, ʻia feruri au. Heavenly Father, we come as thy children together from across the world and give thee thanks. Nā ʻoe nō te haʻamāuruuru iā ʻoe nō te rāveʻa nō te haʻaputuputu. Māuruuru nō tā ʻoe faʻanahoraʻa nō te ʻoaʻoa nō mātou nei. Māuruuru nō te Faʻaora Iesu Mesia. Maoti ʻoia i tiʻa iā mātou ʻia upoʻotiʻa i niʻa i tā mātou mau hara, ʻia upoʻotiʻa i niʻa i te pohe. Māuruuru nō te mau perofeta ora e arataʻi nei iā mātou i teie nei mau mahana hopeʻa nei. Tē ani atu nei mātou iā ʻoe, ʻia arataʻi mai ʻoe i te feiā māuiui, ʻia faʻateitei ʻoe i te feiā i roto i te ʻoto. ʻIa noaʻa tō rātou pūai, ʻia hōroʻa mātou i te pūai, te tāmāhanahana. Tē ani nei mātou iā ʻoe, ʻia haʻamaitaʻi i te feiā e ʻaʻo mai, ʻia haʻapūaihia rātou, ʻia haʻamaitaʻihia mātou, ʻia putapū mātou i te Vārua Maitaʻi, ʻia haʻapiʻi mai ʻoia iā mātou i te mau mea atoʻa, ʻia haʻamanaʻo mātou i te mau mea atoʻa, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. We will now be pleased E ʻoaʻoa tātou i teie nei ʻia faʻaroʻo mai i te Peretiteni Russell M. Nelson. E peʻehia mai ʻoia e Elder Jeffrey R. Holland. nō te pupu nō te tino 12 ʻāpōsetolo. I muri mai i te aʻoraʻa a Elder Holland, e faʻaroʻo mai tātou i te tuahine Bonnie Gordon, e tāvini nei ei peretiteni rahi nō te Feiā ʻĀpī Tamāhine, e ia Elder Ulisses Soares, nō te pupu nō te tino 12 ʻāpōsetolo. My dear brothers and sisters, welcome to General Conference. What a joy it is to be with you. Auē te ʻoaʻoa e tae mai i rotopū ia ʻoutou. ʻUa feruri au ia ʻoutou fātata i te mau taime atoʻa i roto i nā ʻāvaʻe e ono i maʻiri aʻe nei. ʻUa pure au nō niʻa ia ʻoutou e nō ʻoutou. I roto i te mau hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua pure tuʻutuʻu ʻore au, ʻia riro teie ʻāmuiraʻa ei taime nō te feruriraʻa e nō te heheuraʻa, nō te feiā atoʻa e ʻimi i te reira mau haʻamaitaʻiraʻa. Tē ʻoaʻoa nei mātou ʻia paraparau faʻahou atu ia ʻoutou nā roto atu i te pū ʻāmuiraʻa. ʻAita e taʻata i niʻa i te rahiraʻa o te mau parahiraʻa. Terā rā, ʻua riro te taeraʻa mai o te tahi mau mero nō te pupu hīmene o te fare menemene ei nuʻuraʻa faʻahiahia mau i mua. Tē fāriʻi pōpō atu nei mātou ia ʻoutou i roto i te ʻāmuiraʻa nā te ātea noa, i te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou. Tei roto noa tātou i te mau vāvāhiraʻa a te Tōvī 19 e tōna mau aveave. Tē haʻamāuruuru atu nei mātou ia ʻoutou nō tō ʻoutou haʻapaʻoraʻa i tā mātou mau aʻoraʻa e te mau aʻoraʻa a te feiā ʻaravihi i te pae rapaʻauraʻa maʻi i roto i tō ʻoutou iho mau fenua. Faʻatupu nei tātou i te ʻāmuiraʻa rahi tātaʻitahi ʻia au i te mau arataʻiraʻa a te Fatu. ʻUa taui tōna faʻanahoraʻa i te roaraʻa o te mau matahiti. I tōʻu ʻāpīraʻa, e toru ʻaore rā e maha mahana te ʻāmuiraʻa. I muri mai, ʻua faʻaitihia mai te ʻāmuiraʻa e piti mahana. ʻUa riro te mau parau poroʻi tātaʻitahi i terā tau e i teie nei, ei hopeʻaraʻa nō te hōʻē pure tuʻutuʻu ʻore, e nō te hōʻē faʻaineineraʻa rahi i te pae vārua. Te mau hīmene faʻatere rahi e te mau tiʻa faʻatere rahi o te ʻĒtārētia ʻo tē paraparau mai, e faʻatumu rātou i tā rātou mau parau poroʻi i niʻa i tō tātou Faʻaora ʻo Iesu Mesia, i tōna aroha, e tōna mana faʻaora hope ʻore. ʻAita i ʻite-noa-hia e hōʻē taime i roto i te ʻāʻamu o te ao nei, ʻa riro ai te ʻiteraʻa tō tō tātou Faʻaora ei ʻohipa faufaʻa e te tītauhia nō te vārua taʻata tātaʻitahi. ʻA feruri na i te vitiviti rahi o te faʻatitiʻaifaroraʻa i te mau mārōraʻa ʻino nā te ao nei e tō roto atoʻa i tō tātou oraraʻa tātaʻitahi, ʻahiri te mau taʻata atoʻa e māʻiti ʻia peʻe ia Iesu Mesia, e ʻia haʻapaʻo i tāna mau haʻapiʻiraʻa. I roto i te reira huru vārua, tē ani atu nei au ia ʻoutou, ʻia faʻaroʻo e toru ʻohipa i roto i teie ʻāmuiraʻa. Te parau tiʻa viʻiviʻi ʻore, te parau tumu viʻiviʻi ʻore a te Mesia, e te heheuraʻa viʻiviʻi ʻore. Taʻa ʻē aʻe i te mau manaʻo feʻaʻa o vetahi, tē vai mau ra te maitaʻi e te ʻino. Tē vai mau ra te parau mau hope roa, te parau mau mure ʻore. Hōʻē o te mau ʻati o tō tātou anotau ʻoia hoʻi, e mea iti roa te taʻata tei ʻite e fāriu tiʻa i hea nō te fāriʻi i te parau mau. E nehenehe tāʻu e haʻapāpū atu ia ʻoutou ē, te mau mea tā ʻoutou e faʻaroʻo i teie mahana e ananahi, ʻo te parau mau viʻiviʻi ʻore ïa. E pūai rahi tō te parau tumu viʻiviʻi ʻore a te Mesia. E taui te reira i te oraraʻa o te feiā atoʻa e hāroʻaroʻa i te reira e e ʻimi ʻia faʻaʻohipa i te reira i roto i tō rātou oraraʻa. E tauturu te parau tumu a te Mesia ia tātou ʻia ʻite e ʻia vai noa i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa. ʻIa faʻaea noa anaʻe tātou i niʻa i te reira ʻēʻa pirihaʻo e te pāpū nō te fafauraʻa, e tiʻa ia tātou i te pae hopeʻa ʻia fāriʻi i te mau mea atoʻa a te Atua. ʻAore e mea faufaʻa atu i te mau mea atoʻa a tō tātou Metua. Ei faʻahopeʻaraʻa, e faʻariro te hōʻē heheuraʻa tiʻa mau nō te mau uiraʻa i roto i tō ʻoutou ʻāʻau i teie ʻāmuiraʻa, ei ʻāmuiraʻa faufaʻa rahi, e eʻita roa atu e moʻehia. Mai te mea ē, ʻaita ʻoutou i ani atu ra i te aupururaʻa a te Vārua Maitaʻi nō te tauturu ia ʻoutou ʻia faʻaroʻo i te mea tā te Fatu e hinaʻaro ʻia faʻaroʻo ʻoutou i roto i teie nā mahana e piti, tē ani atu nei au ia ʻoutou ʻia rave i te reira i teie taime. Faʻariro na i teie ʻāmuiraʻa ei taime poupouraʻa i te mau parau poroʻi, nō roto mai i te Fatu, nā roto mai i tōna mau tāvini. Haʻapiʻi mai nāhea ʻia faʻaʻohipa i te reira i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Teie te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻO tātou tōna mau taʻata i fafauhia. ʻUa parau te Fatu ē, e haʻapeʻepeʻe ʻoia i tāna ʻohipa i tōna ra tau, e tē nā reira nei ʻoia, e tē maraʻa noa atu ra te vitivitiraʻa o te reira. ʻUa fānaʻo tātou ʻia ʻāmui i roto i tāna ʻohipa moʻa. Tē tiʻaoro nei au i te hōʻē haʻamaitaʻiraʻa i niʻa i te feiā atoʻa e ʻimi nei i te māramarama, te ʻite, e te parau mau hau atu. Tē faʻaʻite atu nei au i tōʻu here ia ʻoutou tātaʻitahi. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Thank you, President Nelson. We love and sustain you. Thank you for that marvelous introduction to this conference. The scriptures speak of a rich young ruler who Haʻapaʻo ture taoʻa rahi tei horo ia Iesu ra, ʻua tūturi i tōna ʻāvae e mā te manaʻo ātea te mau, ʻua ui i te ʻorometua, e aha vau e noaʻa ai te ora mure ʻore? I muri iho i te faʻahitiraʻa i te hōʻē tāpura roa nō te mau faʻaueraʻa tāna i haʻapaʻo, ʻua parau Iesu iāna e hoʻo i tāna mau taoʻa atoʻa, e hōroʻa i te hoʻo nō te feiā veve, e amo i tāna tātauro e peʻe iāna. I te tohetohe o teie faʻaueraʻa, ʻua noaʻa i teie haʻapaʻo ture te ʻāvae reva, noa atu te teiaha o tāna taoʻa rahi. E ʻua haere ʻē atu ra ʻoia mā te ʻoto, e taoʻa rahi hoʻi tāna. E mea pāpū maitaʻi te poroʻi o te ʻāʻamu, ʻoia hoʻi, e haʻapaʻo maitaʻi tā tātou faʻaʻohiparaʻa i te taoʻa rahi, e tae noa atu te mau hinaʻaro o te feiā veve. I te hopeʻa rā, e ʻāʻamu ia nō te pūpūraʻa ʻāʻau hope e te tāhonoʻa ʻore i te hopoiʻa tei tuʻuhia mai e tō te raʻi. Te taoʻa rahi, te taoʻa ʻore, e mea tiʻa ia tātou tātaʻitahi ʻia haere mai te Mesia, mā te hōʻē ā fafauraʻa fati ʻore i tāna ʻevaneria, mai tei tīaʻihia i teie taureʻareʻa. Mai tā te feiā ʻāpī e parau nei, tītauhia e tuʻu hope ia tātou i roto. Mai tei mātauhia i roto i te mau pāpaʻiraʻa nehenehe a C.S. Lewis, ʻua feruri ʻoia i te aniraʻa te Fatu ia tātou i te hōʻē mea mai teie te huru. E ʻere roa atoʻa tō ʻoutou taime, tā ʻoutou moni, tā ʻoutou ʻohipa tāʻu i hinaʻaro, ʻo ʻoutou rā. Te tumu rāʻau tā ʻoutou i topetope ra, ʻaita vau e hinaʻaro nei i tāpūpū riʻi i te ʻāmaʻa i ʻō e i ʻō, ʻo te taʻatoʻaraʻa o te tumu tāʻu i hinaʻaro i raro. E terā niho pē, ʻaita vau e hinaʻaro e hou, e tāpaʻa, ʻaore rā e faʻaʻī i te reira, ʻua hinaʻaro vau e ʻiriti i te reira. Inaha, tē hinaʻaro nei au ʻia tuʻu mai ʻoe i te taʻatoʻaraʻa o te ʻoe nātura nei, e nāʻu e hōroʻa atu i te ʻoe ʻāpī nō te mono. ʻO vau hoʻi tāʻu e hōroʻa atu iā ʻoe, e riro tōʻu hinaʻaro ei hinaʻaro nō ʻoe. Te taʻatoʻaraʻa e paraparau mai ia tātou i roto i teie ʻāmuiraʻa rahi, e parau mai ia rātou noa atu ā te mau parau, mai tā te Mesia i parau i te taʻata taoʻa rahi. ʻA haere mai tō ʻoutou Faʻaora ra, ʻa haere hope mai, mā te ʻāʻau tae. ʻA rave i tā ʻoutou tātauro, noa atu te teimaha o te reira, e ʻa peʻe iāna. E nā reira rātou i te parau mai, mā te ʻite ē, i roto i te pātireia o te Atua, ʻaita e haere ʻāfaraʻa noa, ʻaita e haʻamata e tāpeʻa, ʻaita e hoʻiraʻa i muri. ʻO tō te tītau i te parau faʻatiʻa nō te huna i te hōʻē fētiʻi pohe. ʻAore rā nō te faʻatae i te faʻatau aroha i te tahi mau fētiʻi. ʻUa pāhono Ietu mā te tītauraʻa rahi e te ʻaifāito ʻore. ʻA vaiiho nā vetahi ʻē. ʻO te taʻata e tuʻu i te rima i niʻa i te ʻārote, ʻa hiʻo ai i muri, e ʻore ia e au i te pātireia o te Atua. ʻIa anihia mai ʻia rave i te mau mea paʻari, te mau mea atoʻa e titotito i te hinaʻaro o tō tātou ʻāʻau, ʻa haʻamanaʻo ē, ʻo tō tātou vai ʻati noa raʻa i te tumu o te Mesia, te pūpūraʻa hope nō tō tātou oraraʻa. E noa atu paʻi tē tāmarū mai nei Itaia ē, e noaʻa mai te reira ʻeiaha ei ʻārio, e ʻeiaha ei hoʻo, e mea tiʻa ia tātou ʻia faʻaineinehia. Mai tā T.S. Eliot i parau, ʻia ʻaufau, ʻaita atu e mea, maori rā te taʻatoʻaraʻa. ʻUa taʻa iho ā ia tātou ē, e mau peu, e mau hapehape, E tō tātou iho ʻāʻamu tē nehenehe e haʻafifi tā tātou utuhi hopeʻaraʻa pae vārua i roto i te ʻohipa. ʻIa rave taʻa ʻē rā tātou Metua, te Atua tō tātou Metua nō te faʻaʻore, e nō te haʻamoʻe i te mau hara tā tātou i faʻaruʻe. Pēnei aʻe, nō tātou ʻoia i haʻapiʻipiʻi rahi i te reira. ʻA tira noa atu, tē vai nei te tauturu hanahana nō tātou tātaʻitahi, noa atu te hora, te manaʻo nō te tauiraʻa i te hōʻē mea i niʻa i tō tātou huru e tae mai. ʻUa hōroʻa te Atua ia Taura i te ʻāʻau ʻē nōna. ʻUa piʻi Ezetiera ia ʻĪteraʻera i mūtaʻa ra ʻia faʻaruʻe i te mau mea tahito, e faʻaʻāʻau ʻāpī, e te vārua ʻāpī. ʻUa piʻi Alama i te taʻata nō te hōʻē tauiraʻa rahi, e faʻaʻaʻano i te vārua, e ʻua haʻapiʻi hoʻi Ietu, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahou ra, e ʻore ʻoia e ʻite i te pātireia o te Atua ra. ʻIa ʻite pāpūhia ē, e riro noa ana te ʻaravihi ʻia taui, e ʻia ora i te hōʻē faito teitei aʻe, hōʻē o te mau hōroʻa a te Atua i te feiā e ʻimi i te reira. E te mau hoa, i teie nei mahana, tē ʻite nei tātou i te mau faʻataʻaraʻa atoʻa e tō te reira mau tuhaʻaraʻa, te mau huru pupu atoʻa e tō te reira mau tuhaʻaraʻa, te mau ʻāti nūmera uira, e te mau tiʻaraʻa poritita, e ʻua nāvaʻi roa te au ʻore e ʻita e pau. E ui paʻi tātou e noaʻa ānei ʻia ʻimi i te oraraʻa teitei aʻe e te moʻa aʻe, mai tā te Peretiteni Nelson i parau. ʻA nā reira ai tātou, e mea maitaʻi atoʻa ʻia haʻamanaʻo tātou i terā tau maere i roto i te Puta a Moromona, ʻua ui e ʻua pāhono te taʻata i te uiraʻa mā te ʻē pūai roa. E i muri aʻera, ʻaita roa te mārōraʻa i tupu i rotopū i te mau taʻata atoʻa i niʻa i te fenua atoʻa, nō te aroha o te Atua tei roto i te ʻāʻau o te mau taʻata, ʻaore atu ra e mārōraʻa i te fenua ra, e ʻaita hoʻi te nounou i tupu, ʻaita te mārōraʻa, e ʻaita te mau ʻohipa huru hāʻiriʻiri, e ʻoia mau roa, ʻaita hoʻi e mau taʻata i ʻoaʻoa roa atu i rotopū i te mau taʻata i hāmanihia e te rima o te Atua. ʻAita e feiā ʻeiaha haru, ʻaita e taʻata taparahi taʻata, ʻaita atoʻa e mau ʻāti Lamana, e ʻaita atoʻa e mau pupu taʻata taʻa ʻē. ʻUa riro rā rātou ei hōʻē, e mau tamariʻi nā te Mesia, e e feiā ʻāiʻa i te pātireia o te Atua, e e ao hoʻi tō rātou. Well, what is the key to this? E aha te tāviri nō te mahitiraʻa i roto i te oraraʻa poupou e te ʻoaʻoa? Tei roto ia i terā ʻīrava, ʻoia hoʻi, te parau nō te aroha o te Atua, tei roto i te ʻāʻau o te mau taʻata. ʻIa hōroʻa te aroha o te Atua i te nota nō tō tātou iho oraraʻa, nō tō tātou tāʻamuraʻa i te tahi, te tahi, e te hopeʻa nō tō tātou manaʻo nō niʻa i te taʻata nei, ei reira te mau faʻataʻa-ʻē-raʻa tahito, te mau iʻoa piʻi faʻahaʻahaʻa, e te mau ʻōtiʻa hāmanihia e maʻiri ai. E e rahi mai te hau. ʻO te ʻohipa mau ia i tupu i roto i te Puta a Moromona. ʻAita faʻahou e ʻāti Lamana, e ʻāti Iakoba, e ʻāti Iotefa, e ʻāti Zorama. ʻAita faʻahou te mau ʻāti. Hōʻē noa hiroʻa tei hau aʻe, tā te taʻata i rave i niʻa ia rātou. Tē nā ʻō ra, e parauhia rātou pāʻatoʻa e mau tamariʻi nā te Mesia. ʻUa taʻa iho ā ia tātou ē, tē parau ra tātou nō te faʻaueraʻa rahi mātāmua tei hōroʻahia i te ʻutuāfare taʻata nei, ʻia here i te Atua mā te ʻāʻau tae, mā te feaʻa ʻore e mā te tuʻu ʻore. ʻOia hoʻi, mā tō tātou ʻāʻau atoʻa e te pūai, e te manaʻo, e te itoito. ʻO teie here i te Atua te faʻaueraʻa rahi mātāmua i roto i te raʻi nui ātea. Te parau mau rahi mātāmua ra i roto i te raʻi nui ātea, ʻo te hereraʻa ia te Atua ia tātou, mai te reira atoʻa. Mā te ʻāʻau tae, mā te feaʻa ʻore, e mā te tuʻu ʻore. ʻOia hoʻi mā tōna ʻāʻau atoʻa, e te pūai, e te manaʻo, e te itoito. E ʻia tūʻati taupupū ʻore anaʻe te mau pūai hui ariʻi, nō roto mai tōna ʻāʻau e tō tātou nei, e ʻāpahiraʻa mana pae vārua ïa, e pae mōrare tē ʻitehia. I reira, mai tā Teilhard de Chardin pāpaʻi, nō te piti hoʻi o te taime i roto i te tuaʻāʻai o te ao, e ʻitehia mai ai i te taʻata te auahi. I reira, e i reira noa tātou e nehenehe ai e haʻapaʻo i te piti o te faʻaueraʻa rahi mā te manuia. E ʻere te peu ānia noa e te faufaʻa ʻore. Mai te mea nā vai tō tātou here i te Atua, nō te tāmata i te haʻapaʻo maitaʻi hope i tā tātou parau iāna, e hōroʻa mai ïa ʻoia i te ʻaravihi, te pūai, te hinaʻaro, e te rāveʻa, nō te here i tō tātou taʻata tupu, e iā tātou iho nei. I reira paha tātou e parau atoʻa ai ē, ʻaita hoʻi e mau taʻata i ʻoaʻoa roa atu i rotopū i te mau taʻata i hāmanihia e te rima o te Atua. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, tē pure nei au, ʻia manuia tātou i te vāhi ʻua feʻaʻa te taureʻareʻa taoʻa rahi ra. ʻIa rave tātou i te tātauro nō te Mesia, noa atu ā te fifi, e noa atu te hoʻo, noa atu te hoʻo, tē hōroʻa atu nei au i tōʻu ʻite pāpū, ʻia hōreo tātou ʻia peʻe iāna, e riro terā ʻēʻa i te haere nā te hei rāʻau taratara, e te tātauro Roma aroha ʻore, noa atu ā te ʻēʻa. Noa atu te taoʻa rahi o tā tātou taureʻareʻa haʻapaʻo ture. ʻAita tāna taoʻa rahi i nāvaʻi nō te ʻaufau i te ʻaperaʻa i teie nā tāpaʻo. Nā reira atoʻa nō tātou. Nō te haʻamaitaʻiraʻa e fāriʻi i te taoʻa rahi roa aʻe e mauhia i te hōʻē taʻata, te hōroʻa nō te ora mure ʻore, e tītauraʻa iti roa ïa, tē aniraʻahia tātou ʻia faʻaea i niʻa i te ʻaveiʻa, i te peʻeraʻa i te tahuʻa rahi nō tā tātou nei parau, tō tātou fetiʻa poʻipoʻi, te ārai, e te ariʻi. Tē parau pāpū nei au nā muri iā Amareti nō tahito ra, e tītauhia ia tātou tātaʻitahi ʻia pūpū mai i tō tātou mau vārua atoʻa ei ō nāna. Tē hīmene nei tātou i te pūpūraʻa pāpū e te ʻāueue ʻore. Hanahana te mouʻa, i reira vau i te mauraʻa. Mouʻa ē, nō tō aroha tāraʻehara. Teie tōʻu ʻāʻau. ʻA rave e ʻa tāʻati. ʻA tāʻati na i tō aoraʻi i te raʻi ra. Nā roto i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia. ʻĀmene. I recently received a letter from an inquisitive young woman. She wrote, "I'm stuck. I'm not sure who I am, but I feel I'm here for something grand." Have you ever had ʻUa fāriʻi aʻena ānei tātou i terā manaʻo ʻiʻini mai te hia ʻoutou iho ē, ʻua ʻite ānei tō tātou nei Mesia ora, ʻo vai ʻoutou e tē hinaʻaro ra ānei ʻoia ia tātou? E au mau feiā ʻāpī here, tē faʻaʻite pāpū nei au i te pāhonoraʻa ē. ʻUa faʻaineine te Fatu ia ʻoutou nō teie anotau, i teie taime ʻia riro ei pūai nō te maitaʻi i roto i tāna ʻohipa pūai. Tē hinaʻaro nei mātou ia ʻoutou, eʻita roa atu e riro ei mea faʻahiahia mai te mea ʻaita ʻoutou. ʻUa faʻahaʻamanaʻo mai tō tātou perofeta Harold Russell M. Nelson iāʻu e piti parau mau ʻōhie tē riro ei niuniu tā tātou e faufaʻa rahi i te hanahana. Tē haʻamanaʻo nei au ʻa pārahi ai au i niʻa i te ʻoire tāʻu tāne, ʻa hoki ai tō tātou perofeta i tōna pārahiraʻa i mua ia māua, faʻatata roa i tō māua turi. E ʻua hiʻo mai ra ʻoia i tōna mata ninamu. ʻAita vau i pāpū ē, tē tūpeʻepeʻe ra ānei tōʻu māfatu ʻaore rā ʻua faʻaea roa. I tōna piʻiraʻa mai iāʻu ʻia riro ei peretiteni rahi nō te feiā ʻāpī tamāhine. ʻUa ui mai ʻoia i te hōʻē uiraʻa e tāvū noa nei i roto i tōʻu māfatu. Te tuahine Gordon, e aha te ʻohipa faufaʻa roa aʻe o te feiā ʻāpī ʻia ʻite? ʻUa feruri au maʻa taime iti e nā ʻō atu ra, e tiʻa iāʻu ʻia ʻite ʻo vai rātou. Hou mai ra ʻoia, ʻoia mau, ʻEi tiʻa ia rātou ʻia ʻite i tō rātou ʻōpuaraʻa. Tō tātou iho taʻata hanahana. Tamariʻi ʻoutou nā te Metua mure ʻore, e tamariʻi faʻaherehere e te here nā te Atua. Nō te here rahi o tō tātou Metua i te ao ra ia tātou, i tono mai ai tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia, ʻei tāraʻehara nō ʻoutou e nōʻu. E here mōrohi ʻore tō te Faʻaora nō ʻoutou. E nehenehe te haʻamanaʻoraʻa i te reira here, e tūraʻi i te pōiri, e tāmata nei te faʻaʻore i tō ʻoutou pūai ʻaore rā, i te haʻaparuparu i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i tō ʻoutou iho taʻata hanahana. E piti taime i roto i te hōʻē mahana, i roto i te hōʻē ʻāmuiraʻa te FSY, ʻua fārerei au e te nā feiā ʻāpī tamāhine tē faʻaruru ra i te manaʻo tapitapi. ʻUa fāriu rāua toʻopiti i niʻa i te hōʻē rāveʻa tō rāua haʻamaitaʻiraʻa pāteareha. ʻUa ʻite faʻahou ia rāua te here e te arataʻiraʻa a te Fatu nō rāua iho. ʻUa riro teie hueraʻa ʻoaʻoa ei hōʻē faʻahaʻamanaʻoraʻa maitaʻi tē vai nei te hōʻē taoʻa hōroʻa varavara e te faufaʻa e noaʻa ia tātou. Mai te mea ē ʻua fāriʻi ʻoutou i tō ʻoutou haʻamaitaʻiraʻa pāteareha, ʻa tuatāpapa e ʻa feruri mai te pinepine i niʻa i te reira. Mai te mea ʻaita ʻoutou i fāriʻi, tē faʻaitoito atu nei au ia ʻoutou ʻia pure, ʻia faʻaineine nō te reira. ʻEiaha e faʻataere, ʻia faʻarahi atu ā tō ʻoutou ʻite ē ʻo vai ʻoutou. Tā tātou ʻōpuaraʻa mure ʻore. Te parau mau mātāmua a te Peresideni Nelson i te ʻiteraʻa ē ʻo vai ʻoutou e te piti. E auraʻa mure ʻore atoʻa tō te reira. Tā tātou ia misiōni hanahana ʻo te hāroʻaroʻaraʻa i tā tātou ʻōpuaraʻa mure ʻore. E 5 anaʻe matahiti tō Tāmea i tōna haʻutiraʻa i tāna tuʻeraʻa pōpō mātāmua. ʻUa ʻoaʻoa roa ʻoia. I te taeraʻa mātou i te tahua haʻutiraʻa, ʻua ʻite aʻera mātou ē tē faʻaʻohipa ra tāna pupu i te mau tāpaʻo o te tuʻeraʻa pōpō. E ʻere te mau tāpaʻo e nehenehe e huna. Terā rā, hōʻē ʻōpeʻa rahi mai te huru ra ē, e mea rahi roa nō te mau tamariʻi e 5 matahiti. Te ʻōmuaraʻa o te haʻutiraʻa, ʻua maere au i te ʻiteraʻa ia Tāmea i niʻa i te tiʻaraʻa te ʻai pōpō. ʻUa māramarama ānei ʻoia i tāna fā i roto i te ʻōpeʻa? ʻUa taʻi aʻera te hio e tei niʻa tō mātou mata i te haʻutiraʻa. ʻUa moʻehia mātou ʻo Tāmea, e tae roa i te hōʻē taime, tei te hueraʻa te tahi pupu te pōpō, ʻua panapana e tae atu iāna ra. Mā tōʻu maere rahi, te hiʻoraʻa vau ia Tāmea, ʻua ʻite atu vau i te hōʻē mea ʻaita roa atu vau i feruri i mua aʻe. Te hōʻē taime o te haʻutiraʻa, ʻua nevaneva riʻi ʻo Tāmea, e ʻua haʻamata i te pātia i tōna rima ʻaui, nā roto i te ʻāpoʻo ʻōpeʻa. E ʻua nā reira atoʻa ʻoia i tōna rima ʻatau, i muri iho, tōna ʻāvae ʻaui. I te hopeʻa tōna ʻāvae ʻatau. ʻUa tāfifi roa ʻo Tāmea i roto i te ʻōpeʻa, e ʻua moʻehia ana tāna fā e te mea tāna i fafau i tāna pupu i rave. Noa atu ē, ʻaita te ʻohipa tuʻu pōpō o Tāmea i vai maoro. ʻEita roa atu tāna haʻapiʻiraʻa iāʻu taua mahana i morohi. E nevaneva tātou pāpū i te tahi taime ē, e faʻariro hoʻi tō tātou mau pūai i te tahi atu vāhi. ʻIa faʻatumuhia tō tātou pūai i niʻa i tā tātou fā mure ʻore, e faʻaʻī te reira tō tātou oraraʻa i te pārururaʻa, i te tiʻaturi, i te ʻoaʻoa. E piti fā tā tātou. ʻA tahi, ʻia haere i te Mesia ra, nāhea tātou ʻia rave i te reira? Nā roto i te ʻapiraʻa mā te ʻoaʻoa i te Faʻaora nā roto i tāna mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa. E ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa nō te haʻafātata ia tātou iāna nā roto i te faʻaroʻo, te tātarahapa rahi e te haʻapaʻo i tā tātou mau fafauraʻa. ʻA piti, ʻia haere i te Mesia ra, ʻeiaha rā ʻoutou anaʻe. I te mau taime atoʻa e rave tātou i te hōʻē mea ʻo te tauturu i te hōʻē taʻata i nā pae e piti o te pāruru, nō te rave i tā rātou mau fafauraʻa i te Atua, tē tauturu ra tātou i te haʻaputuputuraʻa ia ʻĪteraʻera. E ʻere te ʻevanelia a Iesu Mesia i te mea nehenehe noa, e mea faufaʻa rahi nō te taʻatoʻa. ʻAita atu e rāveʻa e faʻaorahia ai te taʻata maori ra nā roto i te Mesia. E hinaʻaro tātou ia Iesu Mesia, e hinaʻaro te ao nei ia Iesu Mesia. E aʻu mau hoa here, tē ʻite ra vau i roto ia ʻoutou i te hōʻē hinaʻaro rahi ʻia rave i te maitaʻi, tē faʻatupu nei ʻoutou i te taʻaʻēraʻa. E rāveʻa maitaʻi nō ʻoutou ʻia haʻamaitaʻi i te ao nei, ʻo te faʻaineineraʻa ïa i te ao nei nō te Mesia. Tē vai ra hōʻē ʻāʻamu faʻahiahia i roto i te Buka a Moromona nō te Mesia tiʻafaʻahou, e hōroʻa ra i te taime i rotopū i te ʻāti Nephi. E nehenehe ānei ʻoutou e feruri i te huru o te reira? Tē faʻaara ra te Mesia e tiʻa iāna ʻia hoʻi i te Metua ra, hiʻo faʻahou aʻera tōna mata i te feiā ra. Tē ʻite ra ʻoia i te roimata i roto i te mata o te taʻata, ʻua ʻite aʻera ʻoia ē, ʻua hinaʻaro rātou ʻia faʻaea riʻi mai iā ʻoia. ʻUa ani maira ʻoia, e feiā maʻi tō ʻoutou, ʻa hōpoi mai ia rātou i ʻō nei. E pīroʻi ānei tō ʻoutou, ʻaore rā e matapō, e vāvā, ʻaore rā e feiā roʻohia i te tahi huru maʻi, ʻa hōpoi mai ia rātou i ʻō nei, e nāʻu e faʻaora ia rātou. ʻUa tāʻāmaitaʻi ʻoia ia rātou, ʻua piʻi ʻoia i te mau maʻi nō tō rātou ʻanato, e mate parau i te hopeʻa ē. ʻAore rā e feiā roʻohia i te tahi huru maʻi. E mea au roa nāʻu, ʻaita hōʻē mea rahi roa, ʻaore rā naʻinaʻi nō Iesu Mesia ʻia faʻaora. ʻIte atoʻa ʻoia i tō tātou māuiui e tā tātou mau ʻaroraʻa, e tē piʻi mai nei ʻoia mai te feiā manaʻo hepohepo, tei roʻohia i te ʻati, tei rohirohi, tei teʻoteʻo, tei pāruru-ʻore-hia, tei ʻore i faʻaroʻohia, tei vai ʻōtahi noa, ʻo tei roʻohia i te mau huru ʻino atoʻa ra. Oti aʻera iāna i te reira parau, ʻua haere aʻera te feiā atoʻa, e ʻua faʻaora ʻoia ia rātou atoʻa ra. E tiʻa iāʻu ʻia faʻaea i te mau taime atoʻa e taiʻo vau i te ʻāʻamu. ʻO vai tāʻu e hōpoi mai i te Mesia ra? ʻO vai tā ʻoutou e hōpoi mai? E nehenehe ānei tātou e hiʻo faʻahou mai tāna i hiʻo, nō te haʻapāpū ē ʻaita hōʻē i moʻe, e ʻia ani i te taʻata tātaʻitahi ʻia haere mai, ʻia ʻite iāna? E faʻaʻite atu vau i te hōʻē hiʻoraʻa nō te tau tē faʻaʻite ra i te ʻohi ʻia hōpoi mai ia vetahi ʻē i te Mesia. E faʻaʻohi roa tā tōʻu hoa taureʻa ʻo Peyton 15 matahiti. ʻOia te taiʻoraʻa e pae ʻīrava pāpaʻiraʻa moʻa i te taime tāmāʻaraʻa poʻipoʻi i te mau mahana atoʻa. ʻAita rā ʻoia i rave ʻoia anaʻe. Mai te hiʻo faʻahouraʻa, ʻua ani Peyton i tōna metua e tōna taeaʻe tuahine, e tae noa atu i tōna teina taeaʻe e 5 matahiti ʻia rave atoʻa i te reira. E ʻohipa iti haʻihaʻi roa ʻia hiʻohia. ʻO terā mau rā tā te Mesia i haʻapiʻi, ani ai ʻoia ʻa hōpoi mai ia rātou i ʻō nei. Tē faʻataehia mai nei ā te aniraʻa a te Fatu i teie mahana, e te feiā ʻāpī tamāhine, e te feiā ʻāpī tamāroa. ʻA haʻamata i teie nei, i vāhi tei reira ʻoutou i roto i tō ʻoutou iho fare. ʻA pure, e ani i te Metua i te ao ra, nāhea e tiʻa ia ʻoutou ʻia pāturu i tō ʻoutou mau metua, ʻa tāmau mai rātou i te haere mai i te Mesia, e te faʻaitoito i te ora i tāna ʻevanelia. E hinaʻaro rātou ia ʻoutou mai ia ʻoutou atu. E hinaʻaro. I muri iho, ʻa hiʻo faʻahou i tō ʻoutou mau taeaʻe, tō ʻoutou mau hoa, i te mau taʻata tāpiri mai i te faʻaearaʻa i tō ʻoutou. ʻO vai tā ʻoutou e ʻāfaʻi mai i te Mesia ra? ʻUa parau tā tātou Faʻaora, inaha, ʻo vau te māramarama. I faʻaʻite atu na vau i te hiʻoraʻa nō ʻoutou. E ʻite tātou i tōna here, tōna hau, mai te mea e haere tātou iāna ra, i te mea ē, ʻua fafau mai ʻoia ē, ʻo tē taʻi nei iāʻu ra, e ʻore ia e haere noa i te pōiri, e māramarama ora tōna. Auē ia tau hanahana ia. ʻA ō ia tātou i roto i te ʻohipa a te Mesia, ʻia ʻimi i te mau taʻata atoʻa iāna. ʻIa mau e te feiā ʻāpī mai, tei ʻō nei ʻoutou nō te ʻohipa rahi, tē ʻāpiti nei au te Trinité Sainte, tē parau ē, tē hinaʻaro nei te Fatu ia ʻoutou nō te taui i te ao nei. ʻA fāriʻi ai ʻoutou e ʻāpeʻe ai i tōna hinaʻaro nō ʻoutou. E ʻite ʻoutou ia ʻoutou iho i te faʻaotiraʻa i te mea ʻaita e noaʻa i te rave. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻua ʻite te Fatu ʻo vai ʻoutou, e ʻua here ʻoia ia ʻoutou, ʻua here ʻoia ia tātou pāpū. E ʻāmui tātou nō te faʻahaere i tāna ʻōpuaraʻa i mua e tae atu i taua mahana rahi ra ē, e hoʻi faʻahou mai ai te Mesia Iesu i te fenua nei, e ʻāpiʻi mai ai ia tātou tātaʻitahi ʻia haere mai i ʻō nei. E haʻaputupū tātou mā te ʻoaʻoa nō te mea, ʻo tātou te haere i te Mesia, eʻita tātou e haere tātou anaʻe, i ʻō i te Mesia. ʻĀmene. One of the most striking principles taught by the Savior during his Parau tumu taʻe tei haʻapiʻihia e te Faʻaora i tōna tāviniraʻa i te fenua nei, ʻo te faufaʻa ia o te aupururaʻa i vetahi ʻē e mā te aumihi. E hiʻo anaʻe tātou i taua parau tumu ra e i tōna faʻaʻohiparaʻa mā te feruri i te ʻāʻamu o te tere o Ietu i te fare o Timona o te Pharisea. Tē faʻaʻite ra te ʻEvanelia a Ruta ē, ʻua tomo mai hōʻē vahine rave hara i roto i te fare o Timona tei reira Ietu mā te haʻehaʻa. E ʻua haʻafātata mai ra te vahine i pīhaʻi iho ia Ietu, ʻua horoi aʻera i te ʻāvae o Ietu i tōna roimata. ʻUa tāmarō i tōna rouru, e ʻua ʻāpā atu ra, e ʻua faʻatāhinu i te hōʻē hinu taʻa ʻē. Teie fatu fare teʻoteʻo tei feruri ē, e mea teitei aʻe ʻoia i taua vahine ra, ʻua parau aʻera i roto iāna iho mā te faʻahapa e te ʻāʻau teitei. ʻAhiri teie nei taʻata e perofeta, e ʻite ia ʻoia i teie nei vahine e rave mai iāna nei, e tōna roʻo, e rave hara hoʻi ʻoia. Te peu moʻa aʻe a te Pharisea i tā ʻoe, ʻua tūraʻi te reira iāna ʻia haʻavā tiʻa ʻore noa ia Ietu e te vahine. I roto i tōna ʻite rau, ʻua ʻite te Faʻaora i te vārua o Timona ē, e i roto i te paʻari rahi, ʻua pātoʻi ʻoia i te hiʻo ʻino o Timona, e ʻua faʻahapa iāna nō tōna faʻatura ʻore i te fāriʻiraʻa i te hōʻē manihini taʻa ʻē mai te Faʻaora i roto i tōna fare. Inaha, ʻua riro te faʻahaparaʻa a Ietu i te Pharisea ei faʻaʻiteraʻa ē, tē vai ra i roto iā Ietu te hōroʻa nō te tohu. E taua vahine ʻāʻau haʻehaʻa ra, e te ʻoto, ʻua tātarahapa ʻoia, e ʻua faʻaʻorehia tāna ra mau hara. Mai te tahi atu mau ʻohipa e rave rahi i roto i te tāviniraʻa a Ietu i niʻa i te fenua nei, tē haʻapāpū faʻahou nei teie ʻāʻamu ē, ʻua ʻohipa te Faʻaora mā te aroha i niʻa i te feiā atoʻa i haere mai iāna ra, mā te māʻiti ʻore, e i niʻa iho ā rā i te feiā tei hinaʻaro rahi i tāna tauturu. ʻUa riro te haʻehaʻa e te here faʻatura tā te vahine i faʻaʻite iā Ietu ei haʻapāpūraʻa i tōna tātarahapa mau, e tōna hinaʻaro ʻia fāriʻi i te faʻaʻoreraʻa o tāna mau hara. Terā rā, nā te huru faʻateitei o Timona, ʻāpitihia i te paʻari o tōna ʻāʻau ʻetaʻeta, i tāpeʻa iāna ʻia faʻaʻite i te au māuiui i taua vārua tātarahapa ra, e ʻua parau atoʻa ʻoia nō te Faʻaora o te ao nei mā te taua ʻore e te faʻaʻino. ʻUa riro tāna peu ei faʻaʻiteʻiteraʻa ē, tōna huru oraraʻa, ʻo te haʻapaʻoraʻa ʻetaʻeta ïa, e te haʻavare i te mau ture e te mau faʻaʻiteraʻa rāpae au o tōna mau ʻite, nā roto i te faʻahanahanaraʻa iāna iho, e te moʻaraʻa haʻavarevare. I roto i teie ʻāʻamu, tē faʻaʻite nei te aupururaʻa aroha a Ietu i te hōʻē hōhoʻa tiʻa mau ē, nāhea tātou ʻia ʻohipa e piha iho i tō tātou mau taʻata tupu, te tāne e te vahine. Tē vai ra i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa e rave rahi mau hiʻoraʻa, e mea nāhea tō te Faʻaora haʻaraʻa mā te aumihi rahi, e te au maite, i piha iho i te mau taʻata o tōna ra tau, e te tautururaʻa i te feiā tei māuiui, e ʻua purara rātou, e ʻua faʻaruʻe tāʻuehia mai te māmoe tiʻa ʻore ra. ʻUa toro ʻoia i tōna rima aroha i te feiā tei hinaʻaro ʻia haʻamāhia, ʻia haʻamāmāhia tā rātou mau hopoiʻa i te pae tino e i te pae vārua. ʻUa aʻahia te huru aumihi o Ietu i roto i te aroha, ʻoia hoʻi, i roto i tōna here viʻiviʻi ʻore e te tiʻa roa, te iho tumu mau nō tāna tūtia tāraʻehara. Te haʻaraʻa mā te aumihi, e faufaʻa rahi ïa te reira nō te feiā e ʻaro nei nō te haʻamoʻaraʻa, e e tūʻati te reira i te tahi atu mau huru tereketiano, mai te ʻotoraʻa e te feiā e ʻoto ra, e te faʻaʻiteraʻa i te au māuiui, te aroha, e te maitaʻi. ʻOia mau, te faʻaʻiteraʻa i te aumihi nō vetahi ʻē, te tumu mau ïa o te ʻevanelia a Ietu Metia. E te hōʻē tāpaʻo faʻaʻite pāpū o tō tātou fātataraʻa i te Faʻaora, i te pae vārua e i roto i te manaʻo. Hau atu ā, tē faʻaʻite ra te reira i te fāito o tōna mana, i niʻa i te huru o tō tātou oraraʻa, e te ʻaʻanoraʻa o tō tātou vārua. E mea faufaʻa ʻia hiʻo ē, te mau ʻohipa aumihi a Ietu e ʻere ïa i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa nō te tahi noa taime e te faʻahepohia, e ʻia au i te hōʻē tāpura ʻohipa ʻia ravehia. E mau faʻaʻiteraʻa rā i te mau mahana atoʻa, i te vairaʻa o tōna here mau i te Atua, e i tāna mau tamariʻi, e tōna hinaʻaro tāmau ʻia tauturu ia tātou, ia rātou. ʻUa tiʻa ia Ietu ʻia ʻite i te mau hinaʻaro o te taʻata noa atu ē tei te ātea ʻē ʻoia. Nō reira, ei hiʻoraʻa, e ʻere ïa i te ʻohipa māere inaha i muri noa aʻe i te faʻaoraraʻahia te hōʻē tāvini a te teniturio, ʻua tere atu ra Ietu nā Kaperenaumi, haere atu i te ʻoire i parauhia ʻo Naina. I reira tō Ietu faʻatupuraʻa i te hōʻē o te mau temeio here roa aʻe o tōna tau tāviniraʻa i te fenua nei. ʻA faʻaue ai ʻoia i te hōʻē taureʻareʻa pohe, te tamaiti hōʻē roa a te hōʻē metua vahine ivi, ʻia tiʻa i niʻa e ʻia ora. ʻAita Ietu i ʻite noa i te māuiui rahi o taua metua vahine ra, te mau huru fifi atoʻa rā o tōna oraraʻa, e ʻua tupu te aroha rahi i roto iāna nō te reira vahine. Mai te vahine hara e te vahine ivi nō Naina, e rave rahi taʻata ʻati aʻe ia tātou e ʻimi nei i te tāmahanahana, te ara maitaʻiraʻa, te faʻaoraraʻa maʻi, E te taʻatoʻaraʻa o te tauturu tā tātou e nehenehe e pūpū nō rātou. E nehenehe tātou pāʻatoʻa e riro ei mauhaʻa i roto i te rima o te Fatu, e ʻia ʻohipa mā te aroha i te feiā noaʻa ʻore, mai tā Ietu i nā reira. ʻUa ʻite au i te hōʻē tamahine naʻinaʻi, tei fānauhia mai mā te ʻutu e te aroaro vaha ʻāfaʻafa. E piti mahana i muri mai i tōna fānauraʻahia, ʻua tāpūhia ʻoia, ʻo te tāpū mātāmua ia nō te mau tāpū e rave rahi tāna e fāriʻi atu. Mā te tūraʻihia e te hōʻē ʻau māuiui mau, nō te feiā e fārerei atoʻa nei i te reira, i te tāmataraʻa, ʻua ʻimi te tamahine e tōna nā metua ʻia pāturu, ʻia hāroʻaroʻa, e ʻia hōroʻa i te tauturu i te pae o te ʻāʻau. Teie tā rātou parau. Maoti te tītauraʻa tā māua tamahine, ʻua tiʻa ia mātou ʻia fārerei i te mau taʻata faʻahiahia e hinaʻaro ra i te tāmahanahana, te pātururaʻa e te faʻaitoitoraʻa. ʻAita i maoro aʻenei, ʻua paraparau tā māua tamahine 11 matahiti i teie nei, i nā metua o te hōʻē ʻaiū tei fāriʻi atoʻa i taua fifi ra. I roto i te reira ʻāparauraʻa, ʻua tātara tā māua tamahine nō te tahi taime poto i te pāruru vaha tāna e tāmau ra, nō te maʻi peʻe, ʻia nehenehe nā mua nā metua ʻia ʻite ē, tē vai ra te tiʻaturiraʻa, noa atu e taime roa ā te tītauhia i te ʻaiū e matara ai teie fifi. Tē māuruuru nei mātou, i tiʻa hoʻi ia mātou ʻia faʻaʻite i tō mātou here i te feiā e māuiui nei, mai tā te Faʻaora i nā reira nō mātou. Tē ʻite nei mātou ē, tē tāmarū nei mātou i tō mātou māuiui i te mau taime atoʻa e tāmarū ai tātou i te māuiui o vetahi ʻē. E au mau hoa here, ʻia tūtava anaʻe tātou e faʻaō i te hōʻē haereʻa aroha i roto i tō tātou oraraʻa, e rahi aʻe tō tātou hāroʻaroʻa i te mau hinaʻaro o te taʻata. Nā roto i te reira hāroʻaroʻa rahi, e ʻitehia i te mau manaʻo ʻanaʻanatae mau e te here i roto i tā tātou mau ʻohipa atoʻa. E ʻite te Fatu i tā tātou mau tautoʻoraʻa, e mea pāpū e fāriʻi tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa e te mau rāveʻa, ʻia riro ei mauhaʻa i roto i tōna rima, nō te tāmarū i te mau ʻāʻau, e nō te hōroʻa i te hau i te mau rima tautau. Tē faʻaʻite pāpū atoʻa mai nei te faʻaitoitoraʻa a Ietu ia Timona te Pharisea ē, ʻeiaha roa atu tātou e haʻavā ʻetaʻeta, e te teimaha i tō tātou taʻata tupu, te tāne e te vahine, i te mea ē, e hinaʻaro tātou pāʻatoʻa i te hāroʻaroʻa e te aroha nō ʻō mai i te Metua i te ao ra, nō tō tātou mau hapehape. E ʻere ānei te mau mea tā te Faʻaora i haʻapiʻi i te hōʻē taime ʻa parau ai ʻoia ē, e aha ʻoe i hiʻo ai i te pāpaʻa iti i roto i te mata o tō taeaʻe ra, e ʻaore ʻoe i ʻite i te rāʻau rahi i roto i tō ʻoe iho mata? E mea tiʻa ia tātou ʻia feruri ē, e ʻere i te mea ʻōhie ʻia hāroʻaroʻa i te mau mea atoʻa e faʻatupu i te peu a te hōʻē taʻata. E nehenehe tātou e hape ʻia hiʻo tātou i te huru rāpae au. E pinepine te reira i te ʻore e faʻaʻite mai i te huru mau o te hōʻē taʻata. Taʻa ʻē atu ia ʻoutou e iāʻu nei, e tiʻa i te Mesia ʻia ʻite māramarama i te mau tuhaʻa atoʻa o te hōʻē tupuraʻa ʻohipa. Noa atu te ʻiteraʻa mai iāna i tō tātou mau paruparu atoʻa, ʻaita te Faʻaora e faʻahapa ia tātou mā te feruri ʻore, e tāmau noa rā ʻoia i te ʻohipa e pihaʻi iho ia tātou mā te aroha i te roaraʻa o te tau, mā te tauturu ia tātou ʻia tātara i te rāʻau rahi i tō tātou mata. E hiʻo Ietu i te ʻāʻau, ʻeiaha i te huru i rāpae au. ʻUa aʻo te Faʻaora iho, ʻeiaha e haʻapaʻo i te huru i rāpae au aʻe. I teie nei, ʻa feruri na i te aʻo paʻari a te Faʻaora i te mau pipi ʻāti Nephi, 12 nō niʻa i teie uiraʻa. E ʻua ʻite ānei ʻoutou ē, e riro ʻoutou ei feiā haʻavā i teie nei feiā, i te au i te parau-tiʻa tāʻu e hōroʻa atu ia ʻoutou? Nō reira, e aha tō ʻoutou huru e au ai? ʻĀmene, e parau atu vau ia ʻoutou, mai tōʻu nei ia. E teie nei, tē hinaʻaro nei au ʻia maitaʻi roa ʻoutou, mai tōʻu e tō ʻoutou Metua i te ao ra e maitaʻi roa ra. ʻIa au i teie huru tupuraʻa, tē haʻavā nei te Fatu i te feiā e haʻavā tiʻa ʻore nei i te mau hapehape manaʻo-noa-hia o vetahi ʻē. Nō te faʻatiʻa ia tātou iho ʻia hōroʻa i te mau haʻavāraʻa tiʻa, E tiʻa ia tātou ʻia tūtava, ʻia riro mai te Faʻaora te huru, e ʻia hiʻo i te mau hapehape o te taʻata mā te aroha, e mai tā tōna mata hiʻoraʻa. Mā te feruri ē, e ʻēʻa roa roa tō tātou e tae ai i te maitaʻi roa. E mea maitaʻi aʻe paha ïa, ʻia parahi tātou i raro i te ʻāvae o Ietu, e ʻia tāparu i tōna aroha nō tātou iho mau hapehape. Mai tā te vahine tātarahapa i rave i roto i te fare o te Pharisea, ʻeiaha rā e haʻamāuʻa noa i te taime e te pūai i te hiʻoraʻa i te mau hapehape ʻitehia o vetahi ʻē. E aʻu mau hoa here, tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻia faʻaora anaʻe tātou i te hiʻoraʻa aroha, ʻia faʻaō anaʻe tātou i te hiʻoraʻa aroha o te Faʻaora i roto i tō tātou oraraʻa, e tupu i te rahi tō tātou ʻaravihi, ʻia haʻapoupou i te mau maitaʻi o tō tātou mau taʻata tupu, e iti mai tō tātou manaʻo natura ʻia haʻavā i tō rātou mau hapehape. E tupu i te rahi tō tātou ʻāpitiraʻa i te Atua, e pāpū roa aʻe, e au maitaʻi aʻe tō tātou oraraʻa. E ʻitehia ia tātou te hōʻē puna hope ʻore o te ʻoaʻoa. E ʻitehia tātou ei mau taʻata faʻatupu hau, e tā tātou mau parau, e au ïa i te hupe o te poʻipoʻi. Tē pure nei au, ʻia riro mai tātou ei taʻata faʻaʻoromaʻi maitaʻi e te hāroʻaroʻa aʻe i tō tātou mau hoa tāne e te vahine. E ʻia tāmarū mai te aroha o te Fatu i tō tātou faʻaʻoromaʻi i mua i te mau hapehape o vetahi ʻē. Teie te ani manihiniraʻa a te Faʻaora ia tātou, tē faʻaʻite pāpū nei au ē tē ora nei ʻoia. ʻOia te hiʻoraʻa maitaʻi hope roa nō te pipi aroha e te faʻaʻoromaʻi. Tē faʻaʻite nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō teie mau parau mau, nā roto i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. The congregation will now join the choir in singing. I teie nei e hīmene mai te ʻāmuiraʻa e te pupu hīmene i te hīmene Ara mai tātou. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder D. Todd Christofferson, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E peʻehia mai ʻoia e nā Elder Clark Gilbert e Elder Patricio Giuffra nō te 70. This is the Saturday morning session of the 100 Teie te tuhaʻa nō te poʻipoʻi mahana māʻa nō te 191raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Our Heavenly Father loves us profoundly and perfectly. ʻUa here roa, e ʻua here maitaʻi roa tō tātou Metua i te ao ra. Nō tōna here, ʻua hāmani ʻoia i te hōʻē faʻanahoraʻa. E faʻanahoraʻa nō te tāraʻehara e te ʻoaʻoa. ʻIa matara nō tātou pāʻatoʻa te mau rāveʻa e te ʻoaʻoaraʻa ʻua ineine tātou i te fāriʻi. E tae roa atu te mau mea atoʻa nāna ra, e te riroraʻa mai iāna te huru. Faʻatupu i te reira, ʻua ineine roa ʻoia i te pūpū i tāna Tamaiti here, iā Ietu Metia, tō tātou tāraʻehara. ʻIa aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. E here metua mau tōna, nō te taʻatoʻaraʻa, e mea taʻa rā nō te tahi, nō te taʻata tātaʻitahi. Hōʻē ā here hope tō Ietu Metia e tō te Metua. I te faʻaineine mātāmuaraʻa te Metua i tāna faʻanahoraʻa rahi nō te ʻoaʻoa, ʻua ani ʻoia i te hōʻē ʻia riro ei faʻaora nō te tara aʻe i tā tātou mau hara. E tuhaʻa faufaʻa rahi nō tāna faʻanahoraʻa. ʻUa parau Ietu, teie au, ʻa tono iāʻu. ʻAore hoʻi te Faʻaora e rave i te hōʻē aʻe ʻohipa, maori rā nō te maitaʻi o te ao nei. E ʻua here ʻoia i tō te ao nei, e ʻua hōroʻa ʻoia i tōna iho ora, ʻia tiʻa iāna ʻia ʻume mai i te mau taʻata atoʻa iāna ra. Nō reira, ʻaita ʻoia i faʻaue mai i te taʻata nei, ʻeiaha rātou e fāriʻi i tāna ra faʻaoraraʻa. E hōroʻa mai te here hanahana i te tāmarūraʻa rahi e te tiʻaturi, ʻia pure tātou i te Metua nā roto i te iʻoa o te Metia. ʻAita hōʻē o mātou i ani i terā tiʻaraʻa. ʻEiaha tātou e taiā i te piʻi i te Atua, noa atu tō tātou manaʻo tiʻamā ʻore ia tātou. Nehenehe tātou e tūruʻi i niʻa i te hāmani maitaʻi a Ietu Metia e tōna maitaʻi nō te faʻaroʻo mai ia tātou. E ʻia vai tātou i roto i te here o te Atua, e mataratara mai ia tātou, mai raro aʻe i te manaʻo fāriʻi e ʻo vai ra mā nō te arataʻi ia tātou. Nō te mea e here fāriʻi rahi tō te Atua, e mau taʻata e parau nei ē, e here ʻaita e faʻaheporaʻa, i roto i tō rātou feruriraʻa tē manaʻo ra rātou ē, ʻaita e faʻaheporaʻa nō te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua, e ʻaita e faʻaheporaʻa nō te faʻaʻoaʻoaraʻa, e ʻere roa atu. ʻO mātou vetahi i te parau ē, ʻua here te Faʻaora iāʻu mai, mai terā noa, e parau pāpū iho ā ia. Terā rā, eʻita tāna e nehenehe e ʻāfaʻi i te hōʻē o tātou i roto i tōna pātireia mai terā noa. ʻAore hoʻi te mea viʻiviʻi e pārahi i reira, e ʻaore atoʻa e pārahi i mua iāna. ʻUa parau te ʻorometua Hugh Nibley, eʻita te pātireia o te Atua e nehenehe e vai mai te mea hōʻē noa aʻe hara naʻinaʻi roa. Te tāfetapetaraʻa riʻi noa, te auraʻa rā nō te tahi atu ao. E ʻere ia i te ao e ʻore e tiʻa ʻia petahia. E ʻere atoʻa i te mea mure ʻore. Te hape iti noa i roto i te hōʻē paturaʻa, te hōʻē pū, te hōʻē ture, e ʻaore rā te hōʻē huru, eʻita ia e nehenehe e ʻape i te ʻino roa i roto i te hōroʻaraʻa mure ʻore. E mea ʻetaʻeta te mau faʻaueraʻa a te Atua nō te mea e tiʻa noa mai tōna pātireia e tōna huiraʻatira ʻia pātoʻi tāmau rātou i te ʻino, e ʻia māʻiti hoʻi i te maitaʻi, ʻaita e ʻōpaeraʻa. ʻUa faʻaʻite Elder Holland, ʻua pāpū maitaʻi ia Ietu te mea e moʻehia i te mau taʻata e rave rahi. Tē vai nei te hōʻē taʻaʻēraʻa faufaʻa rahi i rotopū i te faʻaueraʻa ʻia faʻaʻore i te hara, e te faʻaararaʻa ʻia ʻore e faʻatiʻa i te hara, tāna hoʻi i ʻore noa aʻe i rave. Noa atu ā tō tātou mau hapehape nei, e tiʻa noa ia tātou ʻia tīaʻi i te noaʻaraʻa i te hōʻē iʻoa e te tiʻaraʻa, hōʻē parahiraʻa i roto i tāna ʻĒtārētia e te ao tiretiera. I teie nei, ʻua pāpū ē, eʻita tāna e nehenehe e pāruru, e ʻaore rā, e tāpō i te mata i mua i te hara. ʻUa haʻapāpū mai te Fatu ē, noa atu rā i te reira, e faʻaʻorehia te hara a te taʻata ʻo te tātarahapa. ʻOia ia, ʻia tātarahapa pinepine aʻe tōʻu mau taʻata, e faʻaʻore ia vau i tā rātou mau hapa iāʻu nei. Nā te tātarahaparaʻa e te maitaʻi rahi hanahana e faʻaʻore i te napuraʻa. E ʻa haʻamanaʻo atoʻa i te mau parau tā Amureta i parau atu i Teteroma i roto i te ʻoire o Amoniha, e ʻua parau atu ʻoia iāna ē, haere mai te Fatu nō te faʻaora i tōna mau taʻata, ʻāreʻa rā, ʻaita ʻoia i haere mai nō te faʻaora ia rātou i roto i tā rātou mau hara. E faʻaora rā ʻoia ia rātou mai roto mai i tā rātou mau hara. E mana tōna i hōroʻahia mai iāna e te Metua nō te faʻaora ia rātou i tā rātou mau hara, maoti hoʻi te tātarahaparaʻa. Nō reira, ʻua tono mai ʻoia i tāna mau merahi nō te faʻaʻite mai i te mau parau tumu nō te tātarahaparaʻa e tae ai rātou i raro aʻe i te mana nō te tāraʻehara e i te faʻaoraraʻa o tō rātou vārua. Nā roto i taua faʻanahoraʻa nō te tātarahapa, e nehenehe te Fatu e faʻatoro i te aroha ma te haru ʻore i te parauti'a e riro ia te Atua, e Atua mau. Te haere'a o te ao mai tā tātou i ʻite, e aniti-Mesia ia. ʻOia hoʻi, te mau mea atoʻa ʻeiaha ra te Mesia. Tē huti faʻahou nei te ʻāʻamu o te Buka a Moromona i tō tātou nei anotau, i reira te mau taʻata manamana e tītau nei te mau mana parauti'a ʻore i niʻa i te taʻata e haʻapoʻopoʻo nei te ʻōpani ʻore raʻa, te hinaʻaro ʻāpeni e faʻatiani nei te haʻapueraʻa faufaʻa ei tumu nō te oraraʻa. E faʻatiʻa tō rātou mau manaʻo hohonu i te hōʻē hara iti e rave rahi atoʻa paha ra hara. ʻEita rā e nehenehe e pūpū i te tāraʻehara. Te mea maitaʻi tā te pae ʻeiaha te Mesia, e ʻaore rā ʻeiaha e tātarahapa e nehenehe e pūpū mai, ʻo te parau niu ʻaore ia, ʻaita e hara. E mai te mea tē vai ra, ʻaita ia tō te reira e faʻahopeʻaraʻa. ʻAita vau e ʻite ra i te manuia o terā parau i te haʻavāraʻa hopeʻa. ʻAita e faufaʻa e tāmata roa ʻino i te feruri e haʻamāuʻe i tā tātou mau hara. E i te tahi pae, ʻaita e faufaʻa e tāmata roa ʻino i te tūmā i te mau hopeʻa o te hara, nā roto i tō tātou noa iho maitaʻi. E ʻere tā tātou haʻapaʻoraʻa i te haʻapaʻoraʻa nō te feruriruriraʻa, e ʻaore rā nō te maitaʻi roa raʻa. E haʻapaʻoraʻa rā nō te tāraʻehara, te tāraʻehara, tāraʻehara nā roto ia Iesu Mesia. Nā roto i tāna tāraʻehara, tā tātou mau hara e pātitihia ai i niʻa i tāna tātauro. ʻUa faʻaʻorehia atu ra tā tātou mau hara, e ʻua tāmāhia tātou. Faʻahiahia maoro vau, e ʻua putapū atoʻa hoʻi i te here ʻaʻama o te mau perofeta a te Atua i roto i tā rātou mau faʻaararaʻa e pātoʻi i te hara. E ʻere te hinaʻaro e faʻahapa i te tumu nō te reira. E ʻanapanaparaʻa tō rātou hinaʻaro mau nō te here o te Atua, inaha ʻo te here o te Atua. E mea here rātou i te feiā tei tonohia rātou i fārerei noa atu ʻo vai rātou e noa atu tō rātou huru. Mai te Fatu, ʻaita tāna mau tāvini e hinaʻaro nei ʻia mamae te hōʻē i te māuiui nō te hara e nō te mau māʻitiraʻa hape. ʻUa tonohia Alama nō te faʻaʻite i te poroʻi nō te tātarahapa i te tāraʻehara i te hōʻē pupu taʻata au ʻore roa. Christian believers, including Alma himself. Yet he loved them. ʻUa here Alama ia rātou. E ʻua hinaʻaro ʻoia e faʻaora ia rātou. I muri iho i tōna faʻaʻiteraʻa nō niʻa i te tāraʻehara a te Mesia i te mau taʻata nō Amoniha, ʻua tāparu atu Alama, e teie nei tōʻu mau taeaʻe, ʻua hinaʻaro vau mā tōʻu ʻāʻau atoʻa, ʻoia ia mā te hepohepo rahi, e tae noa atu i te māuiui, ʻia faʻaroʻo mai ʻoutou i tāʻu nei mau parau, e ʻia faʻaruʻe i tā ʻoutou mau hara, e ʻeiaha e faʻataere i te mahana nō tā ʻoutou tātarahapa. I te reo o te Peretiteni Nelson, nō tō tātou manaʻonaʻoraʻa rahi i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua tātou e poro nei i tāna mau parau mau. I roto i te here o te Metua e o te Tamaiti, e mau tītauraʻa. E faʻahiti faʻahou vau i te Peretiteni Nelson, te tumu nō te mau ture a te Atua, ʻo tōna ia here fāito ʻore nō tātou, e tōna hinaʻaro ʻia tae tātou i te fāito hope o tā tātou e nehenehe e riro mai. Nō tō rāua here ia ʻoutou, ʻaita rāua i hinaʻaro ʻia vaiiho ia ʻoutou mai terā noa. Nō tō rāua here ia ʻoutou, ʻua hinaʻaro rāua ʻia tātarahapa ʻoutou, ʻo te ʻēʻa hoʻi i te ʻoaʻoa. Tei ia tātou rā te māʻitiraʻa, e faʻatura rāua i tō ʻoutou tiʻamāraʻa ʻia māʻiti. Nā ʻoutou e māʻiti, e haere ia rāua, e tāvini ia rāua, e haʻapaʻo i tā rāua mau faʻaueraʻa. I reira rāua e nehenehe ai e haʻamaitaʻi rahi atu ā ia ʻoutou, e e here rahi atu ā ia ʻoutou. Tā rāua tītauraʻa rahi ia ʻoutou, ia tātou, ʻo te here atoʻa ia tātou. ʻO tei ʻore i aroha ra, ʻaore ia i ʻite i te Atua, e aroha hoʻi te Atua. E au mau here, i nā reira te Atua i te aroharaʻa mai ia tātou nei, ʻia aroha atoʻa tātou ia tātou iho e tiʻa ai. ʻUa faʻahaʻamanaʻo te peretiteni tahito nō te Paraimere, Sister Jones, e taʻata faʻaipoipo ʻāpī, ʻua piʻihia rāua tāna tāne ʻia hahaere e ʻia aupuru i te hōʻē ʻutuāfare tei ʻore i haere mai i te pureraʻa e rave rahi matahiti i te maoro. ʻUa ʻite ʻoiʻoi rāua i te fārereiraʻa mātāmua ē, ʻaita rāua i hinaʻarohia ra. ʻUa noaʻa mai te ʻinoʻinoraʻa i te tahi atu mau tāmataraʻa, ʻua pure rahi rāua, e ʻua feruri mau, e tae mai nei te pāhonoraʻa nō te tumu nō tā rāua tāviniraʻa i roto i te ʻīrava nō te haʻapiʻiraʻa i te mau parau fafau. ʻIa here ʻoe i te Fatu ra, i tō ʻoe Atua, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō pūai atoʻa, e mā tō manaʻo atoʻa, e mā tō itoito atoʻa, e nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia ʻoe e tāvini atu ai iāna. I reira tō rāua ʻiteraʻa ē, ʻua tāmata mau rāua i te tāvini i niʻa i te ʻutuāfare. E ʻua ui rāua, tē tāvini mau ra ānei rāua mā te here o te Fatu. Tē parau ra ʻoia ē, ʻua haʻamata māua i te tīaʻi onoono i tā māua fārereiraʻa teie ʻutuāfare here nō tō māua here i te Fatu. ʻUa amo ʻoia i te tuto ʻia marū. I muri aʻe e rave rahi ʻāvaʻe tō māua tiʻa-noa-raʻa i te pae ʻūputa, ʻua haʻamata te ʻutuāfare i te faʻatomo ia māua i roto i te fare, i te hopeʻa ʻua pure ʻāmui mātou. E i muri iho ʻua tupu te auaha tauroa, ʻua haʻamori e ʻua here māua iāna, nā roto i te hereraʻa i tāna mau tamariʻi. I faʻaʻite anaʻe tātou ē ʻua here maitaʻi roa te Atua ia tātou, e ui atoʻa paha tātou, mai te aha tōʻu here i te Atua? E tiʻa ānei iāna e tūruʻi i niʻa i tōʻu here mai tāʻu e tūruʻi nei i niʻa i tōna? E ʻere ānei te hiaʻai tiʻamā te oraraʻa i te huru oraraʻa e here ai te Atua ia tātou noa atu tō tātou mau vāhi paruparu? E ʻere noa rā terā, nō te taʻata atoʻa rā, tā tātou e riro nei. ʻAhani e tiʻa iāna ʻia parau nō tātou nei, mai tāna i parau nō Hyrum Smith e hiʻo ra, ʻua here au ʻo te Fatu iāna nō te parautiʻa o tōna ʻāʻau. Haʻamanaʻo anaʻe i te aʻoraʻa marū a Ioane. Teie hoʻi te hinaʻaro i te Atua ʻo te haʻapaʻo i tāna ra parau. E ʻere hoʻi tāna parau i te mea teimaha. ʻOia mau, e ʻere tāna mau faʻaueraʻa i te mea teimaha. ʻO te huritua mau. E tāpaʻo te reira i te ʻēʻa nō te faʻaoraraʻa māuiui, nō te poupou, nō te hau, e nō te ʻoaʻoa. ʻUa haʻamaitaʻi tō tātou Metua e tō tātou Tāraʻehara ia tātou i te mau faʻaueraʻa. E haʻapaʻo tātou i tā rāua mau faʻaueraʻa, e ʻite hope ai, e ʻite hōhonu ai tātou i tō rāua here maitaʻi roa. Teie te rāveʻa nō tō tātou mau taime mānianiaraʻa mau ʻore. Te aroha o te Atua. I te tau mai tā te taeaʻe Holland i parau iho nei. I te tau rahi nō te ʻāʻamu o te Buka a Moromona i muri mai i te tāviniraʻa a te Faʻaora, tē faʻatiʻahia ra ē, ʻaita te mārōraʻa i tupu i niʻa i te fenua, nō te mea, ʻua vai te aroha o te Atua i roto i te ʻāʻau o te mau taʻata. ʻA tūtava noa ai tātou ʻia tāpae i Tiona, e haʻamanaʻo tātou i te parau fafau a te ʻApotarupo. E ao tō te feiā e haʻapaʻo i tāna ra parau, ʻia au ia rātou ʻia ʻamu tō niʻa i te rāʻau ora ra, e ʻia nā te mau ʻūputa rātou i te tomo i roto i te ʻoire moʻa ra. Hōroʻa nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū, nō te vai pāpūraʻa tō tātou Metua i te ao ra e tō tātou Tāraʻehara Iesu Mesia, e nō tō rāua here tāmau e te pohe ʻore, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. As a young boy, I had great aspirations. One day after school, I asked, "Mom, what should I be when I grow up? A professional basketball player or a rock star?" I tōʻu ʻāpīraʻa, e mau hinaʻaro rahi tōʻu. I te hōʻē mahana i muri iho i te haʻapiʻiraʻa, ʻua ui atu vau, "E māmā, e aha tāʻu ʻohipa ʻia paʻari anaʻe au? ʻAito tāora pōpō, ʻaore rā taʻata hīmene?" ʻAita ā, a Clark ʻaruʻaru, e hōhoʻa ʻaito. ʻAore atoʻa e māʻa ʻite hīmene riʻi aʻe. E noa atu te rahiraʻa tūtava, ʻaita iho ā vau i fāriʻihia ʻia nuʻu atu ā i roto i tāʻu tau haʻapiʻiraʻa faʻaʻaravihiraʻa. I te pae hopeʻa, ʻua parau mai tāʻu mau ʻorometua ʻia faʻaea noa paha i roto i te piha mātarohia. ʻUa tae ra iāʻu i te faʻaʻohipa i te mau rāveʻa maitaʻi aʻe nō te haʻamaitaʻi i tāʻu tau haʻapiʻiraʻa. Tei tāʻu tau misiōni i te fenua Tāpōnē tōʻu ʻiteraʻa i te haʻamataraʻa tōʻu māramarama e tōʻu ʻite pae vārua i te matararaʻa mai. ʻUa tāmau ā vau i te tūtava, ʻa tahi nei rā vau ʻa faʻaʻohipa ai i te Fatu i roto i tāʻu ʻōpuaraʻa. ʻUa riro te reira ei mea hau atu i te maitaʻi. E te mau taeaʻe, e te mau tuahine, i roto i te ʻĒtārētia, tē tiʻaturi nei tātou i te tiʻaraʻa hanahana o te mau tamariʻi atoʻa a te Atua e i tō tātou paʻari ʻia riro ei taʻata i roto i te Mesia. I te hiʻoraʻa o te Fatu, te mau mea faufaʻa, e ʻere ïa i hea tātou e haʻamata ai, i hea rā tātou e haere ai. It is not where we start, but where we are headed. Nō teie parau tumu e faʻaʻite atu vau i te tahi matematika, ʻeiaha rā ʻoutou e haʻapeʻapeʻa. To illustrate this principle, I will draw on some basic math. Now, don't panic at hearing the word math. ʻUa haʻapāpū mai tōʻu mau hoa matematika nō BYU Idaho e taʻa te mau taʻata atoʻa. Faculty assure me that even the beginner will grasp this central concept. E haʻamata te reira nā niʻa i te faʻanahoraʻa nō te hōʻē rēni haʻamataraʻa, ʻoia hoʻi te intercept. Te haʻamataraʻa ʻoia i tā tātou rēni oraraʻa. E nehenehe te tiʻaraʻa intercept e haʻamata i niʻa ānei, ʻaore rā i raro. Te slope o te hōʻē ia rēni tereraʻa, e nehenehe e ʻopa i te maitaʻi, ʻaore rā i te ʻino. ʻUa rau tā tātou mau haʻamataraʻa i roto i te oraraʻa nei. Haʻamata tātou i te mau hōroʻaraʻa taʻa ʻē. Tē vai ra ʻua fānauhia i roto i te haʻamataraʻa teitei, ʻua ʻī i te faʻanahoraʻa maitaʻi. Nō vetahi, tē faʻaruru nei rātou i te mau tupuraʻa fifi e te tano ʻore ʻia hiʻohia. E ʻia oti, e tere tātou i niʻa i tō tātou iho rēni. E ʻitehia mai tō tātou ananahi, ʻeiaha nā roto i te vāhi haʻamataraʻa, Then progress along a slope of personal progress. Nā roto rā i tō tātou rēni tereraʻa. Tē ʻite nei Iesu Mesia i te pūai hanahana noa atu te vāhi tātou e haʻamata ai. ʻUa ʻite ʻoia i te reira i roto i te taʻata tāparu, te taʻata rave i te hara, e te hāpepa. ʻUa ʻite ʻoia i te reira i roto i te taʻata ravaʻai, te terona e te terote. ʻAita e hiʻoraʻa i hea tō tātou haʻamataraʻa, e haʻafaufaʻa noa te Mesia i tā tātou e rave e te mau mea i hōroʻahia mai. ʻA rōtahi ai te ao nei i niʻa i tā tātou haʻamataraʻa, tē rōtahi nei te Atua i niʻa i tā tātou rēni tereraʻa. I tā te Atua numeraraʻa, e rave ʻoia i te mau mea atoʻa e tiʻa iāna ʻia rave nō te tauturu ia tātou ʻia huri i tā tātou rēni tereraʻa i niʻa i te raʻi. He can to help us turn our slopes toward heaven. E hōroʻa teie parau tumu i te tāmarūraʻa i te feiā tāfifi e hiʻo nei i te mau feiā fānaʻo aʻe. Haʻamata vau i tāʻu parau nō rātou e faʻaruru nei i te fifi i te haʻamataraʻa o te oraraʻa. Te feiā i fānauhia i roto i te veve, ʻaita e tae i te haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā ʻo rātou i roto i te ʻutuāfare fifi. ʻOia te feiā tei fifihia te tino, te pae manava, ʻaore rā e hinaʻaro pūai nō roto i tō rātou mau tāpaʻo tupuna. Mental health constraints or strong genetic predispositions. Nō te mau faʻarururaʻa fifi i te haʻamataraʻa, ʻa ʻite mai na, ʻa haʻamanaʻo, ʻua ʻite te Faʻaora i tō ʻoutou hepohepo. E rave ʻoia i tā ʻoutou paruparu i niʻa iho iāna, ʻia faʻaʻīhia tōna ra ʻāʻau i te aroha, ʻia ʻite ʻoia nāhea i te faʻaora ia tātou, ʻia au i tō tātou paruparu. E faʻaʻite atu vau e piti huru faʻaitoitoraʻa nō rātou e faʻaruru nei i te haʻamataraʻa fifi. ʻA tahi, ʻa rōtahi i niʻa i tā ʻoutou fā, ʻeiaha rā i niʻa i te vāhi ʻoutou i haʻamata ai. First, focus on where you are headed, not where you began. E riro i te mea hape ʻia tāuʻa-ʻore-hia i te huru o tō ʻoutou oraraʻa. E mea mau hoʻi te reira, e mea tiʻa ʻia hiʻohia. ʻAreʻa rā, ʻia rahi roa tō ʻoutou tāuʻaraʻa i te reira haʻamataraʻa fifi, e faʻaea noa teie fifi e tāpeʻa i tō ʻoutou mana ʻia māʻiti. E rave rahi matahiti i muri, ʻua tāvini au i te hōʻē pupu feiā ʻāpī nō te ʻoire nō Boston, Massachusetts. Te rahiraʻa o rātou e mea ʻāpī ia i roto i te ʻevaneria e i te mau tiʻaraʻa a te ʻĒtārētia. ʻUa ʻānoʻi riʻi vau i tōʻu aroha e tōʻu haʻapeʻapeʻa nō te huru o tō rātou tiʻaraʻa, te hinaʻaro ʻia faʻaiti riʻi i te mau tīaʻiraʻa a te Atua. ʻUa ʻite aʻera vau te rāveʻa pūai aʻe nō te faʻaʻite i tōʻu here ia rātou, mea nā roto ia i te ʻoreraʻa i te faʻaiti i tāʻu mau tīaʻiraʻa nō rātou. ʻUa rōtahi ʻāmui mātou i niʻa i tō rātou mau pūai e i tōʻu ʻite. With everything I knew to do. Haʻamata aʻera rātou i te faʻateitei i tō rātou mau rēni tereraʻa. ʻUa maraʻa marū noa tō rātou tupuraʻa i roto i te ʻevaneria e mea pūai rā. Their growth in the gospel was gradual, but steady. Today, they have served missions. I teie mahana, ʻua rave rātou i tā rātou tau misiōni, ʻua roaʻa te mau parau tūʻite haʻapiʻiraʻa tuatoru, ʻua faʻaipoipohia i te hiero, e tē ora nei i te oraraʻa faʻahiahia nō rātou iho e i te pae ʻohipa. ʻA piti, ʻa tuʻu i te Fatu i roto i te rāveʻa haʻamaraʻaraʻa i tō ʻoutou rēni tereraʻa. ʻA tāvini ai au ei peretiteni nō BYU Pathway nō te ao atoʻa nei. Haʻamanaʻo nei au i tōʻu pārahiraʻa i te hōʻē putuputuraʻa rahi i Lima, Peru. ʻO Elder Carlos A. Godoy te taʻata aʻo. ʻA mātaʻitaʻi ai ʻoia i te nahoʻa taʻata, e au ē ʻua faʻahiahia roa ʻōna i te ʻiteraʻa i te rahiraʻa taʻata tei ʻī i te faʻaroʻo. E uʻi mātāmua hoʻi teie mau piahi tuatoru. Pēnei aʻe tē feruri ra ʻoia i tōna ra tau mai teie atoʻa te huru. ʻUa faʻaʻite Elder Godoy mā te uru puʻupuʻu, e tauturu mai te Fatu ia ʻoutou hau atu i tā ʻoutou e nehenehe e tauturu ia ʻoutou iho. E nō reira, ʻa tuʻu i te Fatu i roto i teie ʻohipa. ʻUa parau te peropheta Nephi, nā roto i te aroha e ora ai tātou, hope noa atu tō tātou itoito atoʻa. The prophet Nephi taught that it is by grace we are saved after all we can do. We must do our best, ʻIa rave tātou i tā tātou tuhaʻa, e mea nā roto rā i tōna aroha tātou e faʻatupu ai i tō tātou pūai hanahana. Finally, let me share two areas of counsel for those with elevated starting points. Nō te faʻaoti, e faʻaʻite atu vau e piti nā faʻaitoitoraʻa nō te feiā e haʻamataraʻa teitei tō rātou. ʻA tahi, e tiʻa ānei ia tātou ʻia faʻahaʻehaʻa nō te mau haʻamataraʻa e ʻere nā tātou i faʻatupu? ʻUa parau atu ʻo Rex E. Lee, peretiteni tahito nō BYU, i tāna mau piahi. ʻUa inu tātou pāʻatoʻa i te pape nō roto mai i te ʻāpoʻo pape e ʻere nā tātou i heru. E ʻua tāmāhanahana ia tātou i te auahi e ʻere nā tātou i hāmani. ʻUa piʻi atoʻa ʻoia i tāna mau piahi ʻia faʻahoʻi, e ʻia faʻaʻī faʻahou i te ʻāpoʻo pape o te haʻapiʻiraʻa tei heruhia e te mau pionie nā mua atu. Mai te peu ʻaita e ueuehia te faʻaʻapu tei tanuhia e vetahi ʻē, e nehenehe te reira e riro i te faʻahoʻiraʻa i te tāreni mā te faʻaʻohipa-ʻore-hia. ʻA piti, ʻia rōtahi anaʻe tātou i niʻa i te hōʻē haʻamataraʻa teitei, e nehenehe te reira e haru ia tātou i roto i te feruriraʻa ē, tē ruperupe nei tātou, ʻāreʻa tē mau noa ra tātou i tō tātou rēni i te hōʻē noa vāhi. ʻUa haʻapiʻi te ʻorometua nō Harvard, Clayton M. Christensen, te mau taʻata manuia roa aʻe ʻo te feiā haʻehaʻa roa aʻe ïa, nō te mea ʻua navaʻi tō rātou tiʻaturiraʻa ʻia faʻaʻāfarohia rātou e ʻia haʻapiʻi mai nō roto mai i te mau taʻata atoʻa. ʻUa aʻo mai Elder D. Todd Christofferson ia tātou ē, ʻimi mā te ʻāʻau tae, ʻia fāriʻi e ʻia ʻimi i te faʻatītīʻaifaroraʻa. Noa atu ʻia hiʻohia e mea maitaʻi te mau mea atoʻa, e ʻimi ā tātou i te rāveʻa ʻia haʻamaitaʻi nā roto i te pure tāmau. ʻAita e hiʻoraʻa e haʻamataraʻa maitaʻi ānei, ʻaore rā e mea fifi. E tupu tō tātou tiʻaraʻa maitaʻi roa, ʻia tuʻu anaʻe tātou i tō tātou Atua ei hoa ʻāpiti nō tātou. ʻA parau noa aʻe nei au i te hōʻē taʻata haʻapiʻi tuiroʻo tei ʻimi nō niʻa i te manuiaraʻa o te haʻapiʻiraʻa BYU Pathway. Taʻata māramarama ʻoia e te ateate i roto i tāna māʻimiraʻa, ʻāreʻa rā, ʻua hinaʻaro ʻoia i te hōʻē pāhonoraʻa mai tā tō te ao nei. ʻUa faʻaʻite au iāna i tā tātou faʻanahoraʻa rāveʻa tāpeʻaraʻa mai i te piahi e te pārururaʻa, ei pūʻohuraʻa, ʻua parau au iāna ē, pauroa teie mau faʻanahoraʻa mea maitaʻi anaʻe. Te tumu mau rā tā mātou piahi e manuia noa ai, ʻoia hoʻi, e haʻapiʻi mātou ia rātou i tō rātou tiʻaraʻa hanahana. ʻA feruri na, mai te peu ʻua parauhia i tō ʻoutou oraraʻa taʻatoʻa ē, ʻaita ʻoutou e manuia, ʻeia oti e parauhia mai nei ʻoutou ē, e tamaiti, e tamahine ʻoutou nā te Atua e rāveʻa hanahana tō ʻoutou. Faʻaea aʻera ʻoia e pāhono mai nei ē, mea mana roa te reira. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, hōʻē o te mau temeio a te ʻĒtārētia a te Fatu, ʻo te tiʻaraʻa ïa ia tātou ʻia riro ei taʻata hau aʻe i te maitaʻi i roto i te Mesia. ʻAita vau i ʻite i te hōʻē atu faʻanahoraʻa e hōroʻa rahi nei i tāna mau mero i te mau rāveʻa nō te tāvini, nō te faʻahoʻiraʻa, nō te tātarahaparaʻa, nō te riroraʻa ei taʻata maitaʻi aʻe, maitaʻi aʻe. Noa atu tō tātou haʻamataʻitia ia tātou i te hōʻē vāhi teitei, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Beginning in 1846, thousands of pioneers. 1846, e rave rahi tauatini taʻata tāne, tuahine, e te mau tamariʻi nō te pionie tei haere i te pae toʻoʻa o te rā i Tiona. Nā tō rātou faʻaroʻo e faʻaara i tō rātou itoito faʻaito ʻore nō te tahi pae ʻaita tāua tere i hope, nō te mea ʻua pohe rātou i niʻa i te ʻēʻa. ʻUa fārerei te tahi pae i te mau ʻati rahi, e ʻua haere noa rātou i mua mā te faʻaroʻo. Maoti rātou e rave rahi uʻi, e maʻiri aʻe nei, ʻua fānaʻo tō ʻutuāfare i te mau haʻamaitaʻiraʻa o te pionie mai iā Iesu Mesia. Mai te tahi atu taureʻareʻa ʻurumāmā, ʻua haʻamata ai au i te uiui i te manaʻo i niʻa i te haʻapaʻoraʻa i tō faʻaroʻo. ʻUa haere au i te mau pureraʻa tātaʻitahi e tāpiri mai i tōʻu nohoraʻa, terā rā, ʻua tupu te hinaʻaro i roto iāʻu e haere e mātaʻitaʻi i te mau ʻĒtārētia rau. I te hōʻē avatea, ʻua ʻite vau e piti nā taureʻareʻa pereʻoʻo ʻereʻere, e te ʻahu ʻo tomo rātou i roto i te fare taʻata tāpiri mai. Mai te huru ra ē, mea taʻa ʻē rāua. I te poʻipoʻi aʻe, ʻua fārerei atu vau i tōʻu taʻata tāpiri mai ʻo Leonor Lopez, e ʻua ui atu vau i taua nā taureʻareʻa. ʻUa parau mai ʻo Leonor, e mitionare rāua nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa parau mai ʻoia iāʻu ē, mā te ʻoaʻoa ē, ʻua pāpetito tōna ʻutuāfare i roto i te ʻĒtārētia tahi matahiti i teie nei. Nō tōna ʻiteraʻa i tōʻu ʻanaʻanatae, ʻua ani mai ʻo Leona iāʻu ʻia fārerei i te mau mitionare, e ʻia fāriʻi au i te haʻapiʻiraʻa rahi nō niʻa i te ʻĒtārētia. E piti mahana i muri mai, ʻua ʻāmui atu vau i te ʻutuāfare o Lopez nō te fārerei i te mau mitionare. ʻUa faʻaʻite mai rāua i tō rāua iʻoa, ʻo John Messerly nō Ogden i Utah, e ʻo Christopher Osorio nō Walnut Creek, California. ʻAita roa atu rāua e moʻe iāʻu. Nō terā mea e 44 matahiti tōʻu, ʻua tītau te taeaʻe Messerly ʻia haere mātou i tōʻu ʻutuāfare, ʻia fārerei i tōʻu metua vahine i te mea tā rāua e haʻapiʻi iāʻu. I reira ʻua faʻataʻa marū noa rāua, e ʻua haere mai rāua e faʻaʻite i te hōʻē parau pōroʻi nō niʻa iā Iesu Mesia, e ʻua ani mai iāna i te parau faʻatiʻa ʻia haʻapiʻi iāʻu. Faʻatiʻa ʻo Māmā, e ʻua ʻāmui atoʻa mai ʻoia e haʻapiʻi mai iāʻu. ʻUa ani nā mitionare nā mua iā Leona ʻia faʻaoti mai te pure, ʻua putapū vau, nō te mea e ʻere tāna pure i te mea faʻahiti noa i te mau pure i tāmau ʻāʻauhia, e manaʻo rā ē, nō roto mai i tōna ʻāʻau. ʻUa ʻite au ē, ʻua paraparau mau ʻoia i tōna Metua i te ao ra. ʻUa paraparau mai rā nā mitionare iā mātou nō niʻa iā Iesu Mesia, ʻua faʻaʻite mai rāua i tōna hōhoʻa, e ʻua māere roa vau, nō te mea hōhoʻa teie nō te Mesia oraraʻatia faʻahou. ʻUa tāmau noa rāua mā te haʻapiʻi mai iā māua, e mea nāfea tō Iesu faʻatiʻaraʻa i tāna ʻĒtārētia i mūtaʻa ihora. ʻO ʻoia iho te upoʻo faʻatere, ʻāpitihia i nā pipi tino 12. ʻUa haʻapiʻi mai rāua iā māua i te taivaraʻa, e mea nāhea te parau mau e te mana o te Mesia i iriti-ʻē-hia i te fenua i muri mai i te poheraʻa o tōna mau ʻāpōsetolo. ʻUa parau mai rāua iā māua nō niʻa i te hōʻē tamaiti 14 matahiti, ʻo Iotefa Temita te iʻoa. ʻO te hiʻopoʻa e rave rahi ʻĒtārētia i te ʻōmuaraʻa o te matahiti 1800 nō te ʻimi i te parau mau. ʻA tere noa ai te tau, ʻua rahi roa atu te tāpitapiraʻa i te manaʻo o Iotefa. I muri aʻe i tōna taiʻoraʻa i roto i te Pīpīria ē, e nehenehe tātou e ani i te Atua i te paʻari. ʻUa faʻaʻohipa Iotefa i te faʻaroʻo, e ʻua haere ʻoia i roto i te hōʻē uru rāʻau, nō te pure, e nō te ani tei hea te ʻĒtārētia tāna e ʻāmui atu. ʻUa taiʻo te hōʻē o te mau mitionare i te ʻāʻamu o Iotefa i te taime e pure ai ʻoia. ʻUa ʻite atu ra vau i te pou māramarama i te faʻaʻatiraʻa i niʻa noa aʻe i tōʻu upoʻo, ʻua hau atu hoʻi tō te reira māramarama i tō te mahana, e ʻua pou mai ra te reira i niʻa iho iāʻu. I te maʻiriraʻa taua māramarama ra i niʻa iho iāʻu, ʻua ʻite atu ra vau e piti taʻata, tō rāua teatea te hanahana, e tiʻa noa ai rāua i niʻa aʻe iāʻu i roto i te reva, e ʻore roa ia e tiʻa e faʻaauhia i te huru. ʻUa parau mai ra te hōʻē o rāua iāʻu mā te faʻatoro i tōna rima i niʻa i te tahi, e mā te faʻahiti i tōʻu iʻoa i te nā-ʻō-raʻa mai ē, ʻo tāʻu tamaiti here teie, e faʻaroʻo iāna. I roto i taua haʻapiʻiraʻa ra, ʻua haʻapāpū mai te Vārua iāʻu e rave rahi mau parau mau. ʻA tahi, e faʻaroʻo te Atua i te mau pure ʻāʻau tae a tāna mau tamariʻi atoʻa, e ʻua matara te raʻi i te mau taʻata atoʻa, ʻeiaha te tahi noa mau taʻata. ʻA piti te Atua te Metua, Iesu Mesia, te Vārua Maitaʻi, e mau taʻata taʻa ʻē ia te tahi i te tahi, te hōʻē i roto i tā rātou ʻōpuaraʻa, te faʻatupuraʻa i te tāhuti ʻore, e te ora mure ʻore o te taʻata nei. ʻA toru, ʻua hāmanihia tātou i te hōhoʻa o te Atua, e tino ʻiʻo e te ivi tō tō tātou Metua i te ao ra, e tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia mai tō tātou, terā rā, e tino faʻanahonaho ia e te maitaʻi roa, e te Vārua Maitaʻi, tino vārua ʻoia. ʻA maha, nā roto ia Iotefa Temita, ʻua faʻahoʻi faʻahou mai Iesu Mesia i tāna ʻevanelia, e tāna ʻĒtārētia mau i niʻa i te tua o te fenua nei. Te mana o te hauāraʻa i hōroʻahia i te mau ʻāpōsetolo a te Mesia, 2000 matahiti i teie nei, hōʻē ā ia ʻautauheraʻa i hōroʻahia atu ia Iotefa rāua ʻo Olive Cowdery, nā roto ia Petero, Iakobo, e ʻo Ioane. I te hopeʻa, ʻua faʻaroʻo mātou i te parau nō te tahi ʻite faʻahou ā nō Iesu Mesia, ʻoia hoʻi te Buka a Moromona. Pāpaʻihia e te mau perofeta nō mūtaʻa ihora, tē faʻaʻite ra te reira nō niʻa i te mau taʻata tei ora i te fenua ʻAmerika, hou te fānauraʻa o Iesu Mesia, i te taime e fānauhia ai ʻoia, e a muri aʻe i tōna fānauraʻa. ʻUa haʻapiʻi mai tātou nā roto mai i te reira, e mea nāhea tō rātou ʻiteraʻa te hereraʻa e te haʻamoriraʻa i te Mesia, tē fā mai ia rātou ei Faʻaora tiʻa faʻahou. ʻUa putapū roa tōʻu ʻāʻau i tōʻu ʻiteraʻa i te parau o te Faʻaora ia rātou, inaha vau nei, ʻo Iesu Mesia, ʻo tā te mau perofeta i faʻaʻite mai, e tae mai i te ao nei. ʻUa hōroʻa mai te mau mitionare i tā māua Buka a Moromona, ʻua taiʻo māua e ʻua fāriʻi i te aniraʻa e ʻitehia i te pae hopeʻa o te Buka a Moromona, i te nā ʻō mai ē, e ʻo teie tāʻu aʻo ia ʻoutou na. ʻIa ʻitea teie nei mau parau ia ʻoutou, e ui atu te Atua i te Metua mure ʻore ra, tei ʻō a Ietu Metia ē, e parau mau ānei te mau parau, e ʻaore ānei? E ʻia ui atu ʻoutou, mā te ʻāʻau hinaʻaro mau, mā te manaʻo pāpū, e mā te faʻaroʻo i te Metia, nāna ïa e faʻaʻite mai i te parau mau ia ʻoutou, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. E nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻite ai ʻoutou i te parau mau, i te mau mea atoʻa ra. ʻA 15 matahiti i teie nei nō tō Metua vahine, e ʻo vau nei, i te reira nō te taime mātāmua i te ʻoaʻoa, e i te mana ʻia faʻaroʻo i te Metia. Nō tō rātou faʻaroʻo i te Metia e faʻaʻite mai ai te ʻutuāfare Lopez, iāʻu i tōna faʻaroʻo ʻāpī. Nō tō rātou faʻaroʻo i te Metia, faʻaruʻe ai teie nei nā misiōne toʻopiti i tō rāua ʻutuāfare, i te fenua Marite nō te ʻimi i tō Metua vahine ʻo vau iho nei. Nō te faʻaroʻo o teie mau hoa here atoʻa tei tanu i roto ia māua, i te hōʻē huero tinapi o te faʻaroʻo tei riro mai i teie nei ei tumu rāʻau rahi o te haʻamaitaʻiraʻa mure ʻore. I te roaraʻa o te mau matahiti i haʻamaitaʻihia, ʻua ʻite tātou mā te peretiteni Russell M. Nelson i parau. Te mau mea maitaʻi atoʻa i roto i te oraraʻa, te mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa, e faufaʻa mure ʻore. E haʻamata te reira nā roto i te faʻaroʻo. Te vaiiho i te Atua, ʻia upoʻotiʻa i roto i tō tātou oraraʻa, e haʻamata te reira nā roto i te faʻaroʻo. E hinaʻaro tōna ʻia arataʻi ia tātou. E haʻamata te tātarahapa mau nā roto i te faʻaroʻo. E mana tō Ietu Metia, ʻia tāmā, ʻia faʻaora, e ʻia haʻapūai ia tātou. Has the power to cleanse, heal, and strengthen us. Tē ani nei au ia ʻoutou, ʻia faʻarahi tāmau noa i tō ʻoutou faʻaroʻo i te Metia, tei taui i te oraraʻa o tōʻu metua vahine here, e tōʻu. E tē tāmau nei i te taui i te oraraʻa o te feiā atoʻa e ʻimi ana. ʻUa ʻite au ē, ʻo Iotefa Temita, te perofeta nō i faʻaora mai. ʻO te peretiteni Nelson, tō tātou perofeta i teie mahana. ʻO Ietu Metia ora e tō tātou tāraʻehara. E tē ora nei tō tātou Metua e te ora. E tē pāhono nei ʻoia i te mau pure atoʻa a tāna mau tamariʻi. Tē faʻaʻite pāpū nei au i teie mau mea, i te iʻoa moʻa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. We express gratitude Tē faʻatae atu nei mātou i te māuruuru rahi i te pupu hīmene a te Fare Menemene nō Temple Square, nō te pehe nehenehe tā rātou i hōroʻa mai i te poʻipoʻi. I teie nei, e hīmene mai te pupu hīmene, Je veux suivre le plan de Dieu. Tō tātou taʻata aʻo hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa, ʻo te peretiteni Dallin H. Oaks, te tauturu hōʻē i roto i te Peresideniraʻa Mātāmua. I muri mai i te peretiteni Oaks, e ʻōpani mai te pupu hīmene i teie pureraʻa, i te hīmene, Tē ora nei tōʻu Faʻaora. I muri iho e hōroʻa mai te pure e Amy Wright, e tāvini nei ei tauturu piti i roto i te Peresideniraʻa Rahi o te Paraimere. Many years ago, Elder Mark Petersen, tau matahiti i maʻiri, ʻua haʻamata ʻo Elder Mark Petersen, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo, i tāna aʻoraʻa nā roto i te hōʻē hiʻoraʻa tei ferurihia. ʻO Kenneth e tāna vahine ʻo Lucille, e taʻata maitaʻi rāua i te haʻavare ʻore e te tiʻa roa. ʻAita rāua e haere nei i te pureraʻa, e tē manaʻo nei rāua ē, e mea maitaʻi rāua, ʻaita e faufaʻa te reira. Tē haʻapiʻi nei rāua i tā rāua mau tamariʻi i te haʻavare ʻore e te faufaʻa pae mōrare, e ʻahani ʻua haere rātou i te pureraʻa, ʻo te mea atoʻa ia e haʻapiʻihia e rātou. Nā niʻa roa atu, tē onoono nei rātou i te parau ē, e mea hinaʻarohia te hopeʻa hepetoma nō te faʻaʻoaʻoaraʻa ʻutuāfare. E taupupū mau ia te reira ʻia haere rātou i te pureraʻa. I teie mahana, nō niʻa tāʻu aʻoraʻa i taua mau taʻata maitaʻi ra e te faʻaroʻo, tē faʻaea i te haere, ʻaore rā tē faʻaea i te ʻāmui i tā rātou ʻētāretia. ʻIa parau vau nō te mau ʻētāretia, ʻo te mau tūnato atoʻa ia, te mau fare pureraʻa Mahometa, ʻaore rā te tahi noa atu haʻapaʻoraʻa faʻaroʻo. Tē peʻapeʻa nei mātou, ʻua topa rahi roa te haereraʻa pureraʻa, ʻati aʻe te fenua. Mai te mea e faʻaea tātou i te haʻafaufaʻa i tā tātou mau ʻētāretia noa atu ā te tumu, tē faʻariʻariʻa nei tātou i tō tātou iho oraraʻa pae vārua, e mai te mea e rahi roa te taʻata e faʻaātea ia rātou i te Atua, e iti mai ia tāna mau haʻamaitaʻiraʻa i tō tātou mau fenua. E tauturu te haereraʻa i te pureraʻa e te faʻaitoitoraʻa i reira, ʻia haʻamaitaʻi tātou ei pupu taʻata, ʻia riro ei faʻaururaʻa nō te maitaʻi i roto i te oraraʻa o te tahi atu taʻata. I te fare pureraʻa tātou e haʻapiʻihia nei te faʻaʻohiparaʻa i te mau parau tumu pae faʻaroʻo. E haʻapiʻi tātou te tahi i te tahi. E mea pūai aʻe te hiʻoraʻa pāpū i te aʻoraʻa. E haʻapūaihia tātou nā roto i te ʻāmuiraʻa te feiā hōʻē ā feruriraʻa. I te haereraʻa tātou i te pureraʻa e te ʻohiparaʻa i reira, tō tātou ʻāʻau i te autahi maitaʻiraʻa i te aroha, mai tā te Pīpīria e parau nei. Tē haʻapiʻi pāpū nei te mau pāpaʻiraʻa moʻa tā te Atua i hōroʻa i te Teretetiano i roto i te Pīpīria i te mau heheuraʻa ʻāpī ē, e mea hinaʻarohia te hōʻē ʻētāretia. Tē faʻaʻite nei rāua ē, ʻua faʻanaho Iesu Mesia i te hōʻē ʻētāretia mā te ʻōpua ē, e taʻitaʻi te reira i tāna ʻohipa i mua, i muri iho iāna. ʻUa piʻi ʻoia e 12 ʻāpōsetolo, e ʻua hōroʻa ia rātou i te haʻamanaraʻa i te mau tāviri nō te faʻaʻite i te reira. Tē haʻapiʻi nei te Pīpīria ē, ʻo te Mesia te upoʻo nō te ʻētāretia. E ʻua tuʻuhia mai tōna mau tiʻa faʻatere, e faʻaau i te feiā moʻa i te ʻohiparaʻa ʻorometua, ʻia tupu te maitaʻi te tino o te Mesia ra. E mea pāpū maitaʻi te Pīpīria nō niʻa i te tumu o te ʻētāretia, e nō te aha e mea hinaʻarohia te reira i teie nei. Tē parau nei vetahi ē, ʻaita te mau rururaʻa a te ʻētāretia e tauturu nei ia rātou. Tē parau nei vetahi ē, ʻaita vau i haʻapiʻi i te hōʻē mea i teie mahana. ʻAita rā, ʻaita te taʻata i paraparau mai iāʻu. ʻAita rā, ʻua faʻaʻinohia vau. ʻEiaha nā tō tātou hepohepo e faʻaātea ia tātou i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, ʻoia tē haʻapiʻi mai ʻia tāvini atu, ʻeiaha rā e tīaʻi ʻia tāvinihia mai. E mai teie atoʻa feruriraʻa, ʻua faʻataʻa mai te tahi mero i hea ʻōna e rōtahi ai ʻa haere i te pureraʻa. E rave rahi matahiti i maʻiri, ʻua taui au i tōʻu huru nō te haereraʻa i te pureraʻa. ʻAita vau i haere faʻahou nei nōʻu iho, nō te feruri rā ia vetahi ʻē. ʻAita roa atu vau e haʻamoʻe i te aroha i te taʻata e pārahi ʻōtahi ra, e i te fāriʻi i te mau taʻata ʻāpī, e i te fāriʻi i te hōʻē faʻaueraʻa ʻohipa. Nō te haʻapoto noa, e haere au i te pureraʻa i te hepetoma tātaʻitahi mā te manaʻo pāpū e rave i te hōʻē mea, ʻeiaha e hiʻo noa, e faʻatupu i te tahi mea taʻa ʻē i roto i te oraraʻa o te taʻata. ʻUa haʻapiʻi te Peretiteni Kimball ē, ʻeita tātou e haere i te mau pureraʻa i te tāpati ʻia faʻaʻanaʻanatae-noa-hia tātou, e ʻaore rā ʻia haʻapiʻi-noa-hia tātou. Tē haere nei tātou nō te haʻamori i te Fatu. E hōpoiʻa nā te taʻata tātaʻitahi, mai te mea ʻaita te pureraʻa i manuia maitaʻi i tō ʻoutou feruriraʻa, ʻaita ia ʻoutou i manuia. ʻAita e nehenehe i te hōʻē taʻata ʻia haʻamori nō ʻoutou, e mea tiʻa ia ʻoutou ʻia rave i tā ʻoutou iho tīaʻi-maitaʻi-raʻa i te Fatu. E tiʻa i te haereraʻa i te pureraʻa e haʻamahora i tō tātou ʻāʻau, e haʻamoʻa i tō tātou vārua. I te ʻĒtārētia, ʻaita tātou e tāvini ʻōtahi noa. E ʻere atoʻa mai tā tātou e māʻiti, mai te au i tō tātou hinaʻaro. E tāvini tātou i roto i te hōʻē pupu. I roto i te tāviniraʻa tātou e fānaʻo i te mau rāveʻa nō te tiʻa nā niʻa atu i te peu iho haʻapaʻo i tō tātou nei tau. Tē tauturu mai nei te tāviniraʻa faʻaterehia i te ʻĒtārētia ʻia upoʻotiʻa i niʻa i tō tātou iho peu pipiri, ʻo te nehenehe hoʻi e faʻataupupū i tō tātou tupuraʻa pae vārua. E mau maitaʻi faufaʻa rahi atoʻa e nehenehe e faʻaʻite i te poto noa. I roto i te ʻĒtārētia, tē ʻāmui nei tātou i te mau taʻata faʻahiahia e tūtava nei i te tāvini i te Atua. E faʻahaʻamanaʻoraʻa te reira ē, e ʻere tātou i te taʻata moʻemoʻe i roto i tā tātou mau ʻohipa riʻi pae faʻaroʻo. Tātou pauroa tē hinaʻaro i te mau ʻohipa ʻāmui e vetahi ʻē. E ʻo te mau ʻohipa ʻāmui hoʻi i roto i te ʻĒtārētia, te tahi ʻohipa maitaʻi roa tā tātou e nehenehe e ʻite. Nō tātou iho nei, nō tō tātou mau hoa e te mau tamariʻi. ʻAita ānei te mau ʻohipa ʻāmui i rotopū iho ā rā i te mau tamariʻi e te mau metua haʻapaʻo maitaʻi, tē faʻaʻite nei te mau māʻimiraʻa i te maraʻaraʻa te fifi nō te mau metua, ʻia haʻapiʻi i tā rātou mau tamariʻi i roto i tō rātou faʻaroʻo. Nō paraparau aʻe nei au nō niʻa i te mau ʻĒtārētia. I teie nei e paraparau vau nō te mau tumu taʻa ʻē e mea maitaʻi te tiʻaraʻa mero, te haereraʻa, e te ʻohiparaʻa i roto i te ʻĒtārētia a te Faʻaora tei faʻahoʻihia mai, te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Tē parau nei tātou ē, tē haʻapiʻi pāpū nei te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō niʻa i te tumu, e nō te aha e mea hinaʻarohia te hōʻē ʻĒtārētia tei faʻaterehia nā roto i te haʻamanaraʻa, e mā te haʻamanaraʻa a tō tātou Fatu Iesu Mesia. Tē parau pāpū atoʻa nei tātou ē, ʻua haʻamauhia te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i faʻahoʻihia mai, nō te haʻapiʻi i te ʻīraʻa nō tāna haʻapiʻiraʻa tumu. E nō te faʻatere mai tāna haʻamanaraʻa autahuʻaraʻa i te mau ʻōroʻa tei tītauhia nō te tomo i roto i te pātireia o te Atua. Te mau mero e faʻaea i te haere i te pureraʻa mā te tūruʻi noa i niʻa i tō rātou iho faito pae vārua, tē faʻataʻa nei rātou ia rātou i te mau mea niu nō te ʻevaneria. Te mana e te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te autahuʻaraʻa, te ʻīraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tumu i faʻahoʻihia mai, e te manaʻo tūraʻi, e te rāveʻa nō te faʻaʻohipa i te reira haʻapiʻiraʻa tumu. Tē haʻapae nei rātou i te fānaʻoraʻa ʻia faʻaineine, ʻia vai tāmau tō rātou ʻutuāfare, e a muri noa atu. Te tahi faʻahou maitaʻi nō te ʻĒtārētia i faʻahoʻihia mai, ʻo tōna tautururaʻa mai ia i te tupu i te pae vārua. Te tupuraʻa, ʻo te tauiraʻa ia. I te pae vārua, ʻo te tātarahaparaʻa ia, e te ʻimiraʻa i te haʻafātata atu ā i te Fatu. I roto i te ʻĒtārētia tei faʻahoʻihia mai, e haʻapiʻiraʻa tumu, e tereraʻa ʻohipa, e mau tauturu faʻauru, e tauturu nei ia tātou ʻia tātarahapa. E ʻere te faʻautuʻaraʻa te fā mai te hōʻē haʻavāraʻa hara rahi, mai te reira atoʻa i roto i te mau ʻāpoʻoraʻa nō te tiʻaraʻa mero. Nā roto i te here e tauturu mai te mau ʻāpoʻoraʻa a te ʻĒtārētia nō te tiʻaraʻa mero, ʻia faʻaineine ia tātou nō te fāriʻi i te hāmani maitaʻi, e te faʻaʻoreraʻa hara e noaʻa mai nā roto i te tāraʻehara a Iesu Mesia. ʻEita roa atu te faito pae vārua o te hōʻē taʻata e nehenehe e faʻafānaʻo i te manaʻo tūraʻi e te faʻanahoraʻa nō te tāviniraʻa pipiri ʻore, mai tā te ʻĒtārētia i faʻahoʻihia mai e faʻafānaʻo nei. Te hiʻoraʻa rahi nō te reira, ʻo te feiā ʻāpī tamāroa e tamāhine ia e te mau matahiapo e tuʻu nei i te hiti i tā rātou haʻapiʻiraʻa e te tau faʻatuhaʻaraʻa nō te fāriʻi i te mau piʻiraʻa mitionare. E ʻohipa rātou ei mitionare i te mau taʻata ʻē, i te hōʻē vāhi mātau ʻore e ʻere nā rātou i māʻiti. Nā reira atoʻa te mau mero haʻapaʻo maitaʻi e ʻāmui nei i roto i te tāviniraʻa pipiri ʻore tei parauhia te ʻohipa hiero. ʻAita hōʻē o te huru tāviniraʻa e noaʻa, ʻaita anaʻe te ʻĒtārētia, nō te pāturu e nō te faʻanaho, e nō te faʻatere i te reira. ʻUa haʻapiʻi te haʻapaʻoraʻa faʻaroʻo e te tāviniraʻa i roto i te ʻĒtārētia i tō tātou mau mero ʻia ʻohipa i roto i te tautoʻoraʻa ʻāmui, nō te maitaʻi o te huiraʻatira. ʻAita teie huru ʻohipa i te huru tupuraʻa i roto i te peu haere taʻata hōʻē noa, ʻo tei rahihia nei i roto i tō tātou nei mau tōtaiete. I roto i tā tātou mau faʻanahoraʻa pāroita nei, e ʻāmui tātou E ʻohipa tātou nā muri i te mau taʻata, eʻita paha tātou e māʻiti ʻāhani ē, e faʻanahoraʻa ʻē. E mau taʻata e haʻapiʻi ia tātou, e tāmata ia tātou. Hau atu i te haʻapiʻiraʻa i te mau parau tumu pae vārua mai te here, te aumihi, te faʻaʻoreraʻa hapa, e te faʻaʻoromaʻi, e fānaʻo tātou i te rāveʻa nō te haʻapiʻi nāhea tātou i te ʻohipa nā muri i te taʻata, e mea ʻē tōna ʻite, e mea ʻē tāna mau mea au. ʻUa tauturu te maitaʻi i tā tātou mau mero e rave rahi, e te mau faʻanahoraʻa e rave rahi, tei haʻamaitaʻihia nā roto i teie huru ʻohiparaʻa. E mea tūʻiroʻo te feiā moʻa nō tō rātou ʻaravihi e faʻatere e tāhōʻē i roto i te mau tautoʻoraʻa ʻāmui. Nō roto mai te peu i te mau pionie itoito, tē haere mai e noho i te vāhi ra Intermountain West, mā te haʻamau i tā tātou peu faufaʻa rahi nō te ʻāmuiraʻa pipiri ʻore i roto i te ʻohipa nō te maitaʻi o te huiraʻatira. Nō te rahiraʻa o te mau tautoʻoraʻa tautururaʻa i te ao nei, e te mau tautoʻoraʻa hōroʻa aroha, tītauhia ʻia haʻaputu, ʻia faʻanaho i te mau rāveʻa tātaʻi hōʻē i te hōʻē faito rahi aʻe. Tē nā reira nei te ʻĒtārētia i faʻahoʻihia mai, nā roto i tāna mau tautoʻoraʻa rahi tautururaʻa i te ao nei. Tē vai nei ïa te mau materia nō te haʻapiʻiraʻa e te ea, te faʻatāmāʻaraʻa i te poʻipoʻiʻa, te aupururaʻa i te tītīhoria, te tautururaʻa i te faʻaʻoreraʻa i te ʻino, e ʻa te hiaʻai faʻatītī e tē vai atu ra. ʻUa tūʻiroʻo tō tātou mau mero nō te ʻĒtārētia nō te mau ʻōpuaraʻa rima tauturu i roto i te mau ʻati nātura. Maoti tō tātou tiʻaraʻa mero nō te ʻĒtārētia e tiʻa ai ia tātou ʻia ʻāmui i roto i te mau huru tautoʻoraʻa rahi. Tē ʻaufau atoʻa nei te mau mero i te ō haʻapaeraʻa māʻa nō te tauturu i te feiā veve i rotopū ia rātou. Hau atu i te manaʻo hau e te ʻoaʻoa nō te hoaraʻa i te vārua, tē fānaʻo atoʻa nei tō tātou mau mero e haere nei i te pureraʻa i te mau hotu nō te oraraʻa i te ʻevaneria, mai te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te oraraʻa i te parau paʻari, e te manuiaraʻa i te pae materia, i te pae vārua nō te oraraʻa i te ture nō te tuhaʻa ʻahuru. E haʻamaitaʻiraʻa atoʻa nō tātou te mau parau aʻo a te feiā faʻatere faʻauru. Nā niʻa roa atu i te mau mea, ʻo te mau ʻōroʻa ïa tei fāriʻihia nā roto i te mau ʻōroʻa a te autahuʻara mana, tei tītauhia nō te tau mure ʻore, mai te ʻōroʻa tā tātou e fāriʻi nei i te tāpati tātaʻitahi. Te ʻōroʻa teitei roa i roto i te ʻĒtārētia tei faʻahoʻihia mai, ʻo te fafauraʻa mure ʻore ïa nō te faʻaipoiporaʻa. E tiʻa ai te mau tāʻamuraʻa ʻutuāfare hanahana, ʻia vai tāmau noa. ʻUa haʻapiʻi te Peretiteni Nelson i te parau tumu ʻaita e moʻehia. ʻEita tātou, ʻua nā ʻō ʻoia, ʻeita tātou iho e nehenehe e faʻaoti nō tō tātou iho haereʻa i te aro o te Atua. Tītauhia ia tātou ʻia haʻapaʻo i te mau ture tei parauhia nō te reira haʻamaitaʻiraʻa. Hōʻē o te mau ture, ʻo te haʻamoriraʻa ïa i te pureraʻa i te tāpati tātaʻitahi. E haʻafātata tā tātou haʻamoriraʻa i tā tātou hoʻi faʻaʻohiparaʻa i te mau parau tumu mure ʻore ia tātou i te Atua, mā te faʻarahi, e mā te haʻamaitaʻi i tō tātou ʻaravihi ʻia here. Te faʻatiʻa ra ʻo Parley P. Pratt, hōʻē o te mau ʻāpōsetolo mātāmua nō te tautuʻuraʻa, i tōna manaʻo i te tātararaʻa mai te perofeta Iotefa Temita i te mau parau tumu. Tē nā ʻō ra ʻoia, ʻua putapū vau i te manaʻo ē, ʻo te Atua iho ā tōʻu Metua i te ao ra. ʻO Ietu tōʻu taeaʻe, e tāʻu vahine faʻaipoipo, ʻo tōʻu ïa hoa tāhuti ʻore e te mure ʻore, e merahi hāmani maitaʻi te aupuru tei hōroʻahia mai ei tāmarū, e hei hanahana, a muri e a muri noa atu. Nō te haʻapoto, ʻua tiʻa iāʻu i teie nei, ʻia here mā te vārua, e mā te hāroʻaroʻa atoʻa. Ei ʻōpaniraʻa, tē faʻahaʻamanaʻo nei au i te tāʻatoʻaraʻa ē, ʻaita mātou e tiʻaturi nei ē, e mea nā roto noa i te ʻĒtārētia te maitaʻi e nehenehe e ravehia. Nā rāpae i te ʻĒtārētia tē ʻite nei tātou i te mau taʻata e rave rahi mirioni, ʻo tē tūruʻi nei e ʻo tē rave nei i te mau ʻohipa maitaʻi, eʻita e nehenehe e taiʻo. I tō rātou pae, tē ʻāmui nei te feiā moʻa i roto i te mau ʻohipa e rave rahi. Tē ʻite nei tātou i te mau ʻohipa ei faʻaʻiteraʻa nō te parau mau mure ʻore ē, nā te Vārua e hōroʻa mai i te māramarama i te mau taʻata atoʻa ʻo tē haere mai i roto i te ao nei. Noa atu ā te mau ʻohipa maitaʻi e nehenehe e rave mā te ʻĒtārētia ʻore, tei roto noa ra te ʻīraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tumu, e tō te reira mau ʻōroʻa faʻaora, e te faʻateitei, i te ʻĒtārētia tei faʻahoʻihia mai. Hau atu, maoti te haereraʻa i te pureraʻa e noaʻa ai ia tātou te pūai e te haʻafaufaʻaraʻa o te faʻaroʻo, ʻo tē tae mai nā roto i te ʻohipa ʻāmui e te tahi atu feiā faʻaroʻo, e te haʻamori ʻāmuiraʻa nā muri ia rātou e tūtava atoʻa nei e faʻaea i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa, e e riro ei pipi maitaʻi aʻe nā te Mesia. Tē pure nei au ʻia vai ʻāueue ʻore noa tātou pāʻatoʻa i roto i te mau ʻohipa nā te ʻĒtārētia, ʻa ʻimi noa ai i te ora mure ʻore, te hōroʻa rahi roa aʻe a te Atua. I te iʻoa o Iesu Mesia rā. ʻĀmene. Our dear Heavenly Father, as we bow our heads together today, we do so with much love and gratitude in our hearts for thee Tē piʻo nei mātou i tō mātou nei upoʻo mā te ʻāʻau māuruuru nō te hōroʻa o tō Tamaiti ʻo Iesu Mesia. Māuruuru mātou nō tōna tāraʻehara e nō te mau hopeʻaraʻa i roto i tō mātou nei oraraʻa tātaʻitahi. Mātou Metua i te ao ra, māuruuru nō te haʻamaitaʻiraʻa ʻia tāvini i roto i tō ʻō vine. Tē faʻaʻite nei mātou i tō mātou ʻiteraʻa pāpū nō tō ʻoe here, ʻa rave ai mātou i te ʻohipa. Teie tā mātou pure, e tē vaiiho nei mātou i te reira nā roto i te iʻoa moʻa o tō tātou, o tō mātou hoa ʻo Iesu Mesia. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Saturday morning session. Teie ia te haʻapurororaʻa nō te tuhaʻa-pure-raʻa nō te poʻipoʻi mahana māʻa nō te 191raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. E ʻua haʻapaʻohia mai te hīmene e te pupu hīmene a te fare menemene nō Temple Square. Nā teie te Bonneville Distribution i faʻatere i teie haʻapurororaʻa. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, e te haʻamanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa, mā te parau faʻatiʻa ʻore. People around the world and